Halleluiah. Topa hoih lua hi. Topa hoih mahmah hi. I nuntakna na gen zawh loin Topa hoih hi. Amen. Pasian in ah ama hihna a dawldawn hong lak toto a, tuate sungah kician penpen a kammal ahi hi. Pasian a neite a dingin ah khuahun hoih zong a kul hi tuan lo hi. Gam hoih zong a kul hi tuan lo hi. I om omna Pasian tawh om peuh leng. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lawm, Pasian i neih ding thupi pen hi aw na kici uh aw guai. Pasian a neiten gam hoih zong teel tuan lo a, mun hoih zong teel tuan lo a, tutphah hoih zong teel tuan lo hi. Amau omna Topa tawh hoih hi lel hi. Amen. Sadrak, Mesak, Abednego te bang, amau Pasian tel cih tak tel hi mawk ahih manin ah, khatvei kun ziau le uh cin, meikhuk sung kikhul lo ding hi. Kun lel un, note hong kisam ing, kumpipa in ci ta leh kun kei nung, nial ngam uh hi. A kun kei uh leh mei a zah sagih sasak unla khan un ci-in ah kumpipa in thu pia a, ahi zongin ah Sadrak, Mesak, Abednego te lunghimawh pen mei bangzah in sa hiam hi lo hi. I Topa bangzah in hoih hiam ci hi zaw hi. Amen. Thu zong ngen kha ding uh hi. A zong meiphualpi sung kikhul veve a, a khulte nangawn si napi amau pen si het lo mawk hi ei guai. Amen. Haksatna nang that zo lo ding hi. Buainate nang hong nawngkaisak zo lo ding hi. Topa tawh na om nak leh na omna khempeuh mun hoih hi ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa nopna mikim tungah thakin hong tung ta hen. Lawm aw, kei ka lungdam lua na kici uh aw guai. Topa lungdamna nang sung tung hen na kici uh aw. Kai le guai, maban sawm pah ni in ah, vantung gam a lut ding mite, a tung ding mite cih nuai-ah tuni takin dawl khat kah nuam ta hi a. Amen. Halleluiah. Vantung gam a tung khin zo mite i hi hi. Johan a lian 5 neu 25, nauten khat in simsak vo maw guai, tuang zonsak pak vo. Johan a lian 5 neu 25. Tua sim ni maw, dang a vekin sim leng hun tam bei kha dih teh. Na limtak na na ngai vo. John a lian 5 a no 25. A taktakin kong ci hi, a hun hong tung tu a, hong tung zo hi. Tua hun ciang a thisate in Pathian Tapa i aw za tu a, tua ciangin a zate hong nungta tu uh hi. 24 in sim lai in a. A taktakin kong ci hi, ka kammalte za a kei hong sawlpa a um popo tawntung nuntakna nei hi. Amate tungah thu kikhen ngawl tu a, thihna pan nuntakna sungah theng zo hi. Amen. A tung ding maw? Tung zo, theng zo ci. Amen. Tunin eite pen vantung gam a lut dingte i hi bek kei a, a lut zote i hi ta hi. Khut beng nei guai, halleluiah. Halleluiah. A man taktakin kong gen hi ci. Ka thugente za, a bil tawh za. Tua zak thu um mite pen mawhsakna thukhenna thuak nawn lo ding ci ei ve. Amen. Sihna panin thokik zo, vantung gam a tung zo, a lut zo hi ci mawk ahih manin, tua vantung gam a hong lutsak ding pen a thupi penpen bang hiam cih leh Jesu sisan ahi hi. Halleluiah. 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 Oh, kisuan tuak si uh cia. Ei a hi lo maw? Vantung gam hong tun khin, vantung gam hong lutpih khin, vantung gam ah eite hong puak khin pen Jesu sisan nasepna bek ahih manin ah, tua Jesu sisan khatvei khut beng pahtawi ziahziah dih ni guai. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in Kha Siangtho in ah Jesu nasepna hun tomno sungah mimal kim hong hopih ta hen. Bangin sisan buak kul sese hiam cih leh, si bawl loin mawhna kimaisak thei ngiat lo. Hebru 9:22-na ah si kibuak masiah mawhna kimaisak thei lo hi. Tua hangin si buak kul hi. Tangtawng pek pana kizang thu ahih manin ah, si bawl loin mawhna kimaisak thei lo ahih manin ah, Jesu in a si ngiat leitungah hong bua hi. A sate bakbakin kisatkhia a, a site leng ziahziah, luang ziahziah in ah, leilaka vung bekbek pen puan tawh kihupin kisuk kik leh thawl 9 thawl 10 bang kingah ding hi ci hi a kisatna mun. Mihing pen i nuntakna taktak pen thawl 7 thawl 8 khawng bek hi a, liamna bang khat tawh i si a luan khak leh a phih kik ding reserve pen thawl 3 khawng bek hi in ah, thawl 11, thawl 12 cih khawng bek om hi a, Jesu i kisatna phul a tua zah pen a vekin luangkhia khin ding hi ci. Mihing hihna tawh din zawh nang khat zong om nawn lo. Hi ta leh na mawhna puak kul ahih manin singlamteh pua teitei in pua zo loin tukpih hi. Kiphong kikin kipuasak a, tukpih leuleu in ah khautep tawh pumpeng tawh kisat beh lai hi. Jesu nangawnin i mawhna a pua zo lo ahi. Singlamteh tung khaina thuakin, linglukhute kikhusak in ah, khatvei ni a i sim, singlamteh tungah hu a san nawn loh nangawn dong ciangin ah a pangpi tei tawh kisun lailai zen a, si le tui hong lengkhia lai hi ci hi. Tua hi leh tua santakah i gen nop pen thu masa tampi tak hong gen ing in ah, i la kik man khin kei zongin, hih sisan le tui hong lengkhia lian pen hong paina kibang lo lian hi. Sisan pen vantung a va paito lianin, tui pen a um mi tungah hong pai hi. Sisan in mawhna maisak a, tui in nuntakna siangthosak hi. Tua ahih manin ah hih Jesu sisan in ah eite ading a lian penpen na hong sepsakna in ah mawhmaina ahi hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Late 46 tang 4-na ah Pasian a lungdamsak gun khat a om hi ci. Gun na mu ngei uh hia guai? I tate bang mu ngei lo om phial ding maw? Gun khawng na etpih zel vo. Tua i gengen thute pen inn lam thu tua i gen tam zong na tel lo hon khat om phial a um kai ve maw? I khua piangte na. Pasian a lungdamsak gun khat ci. Gun limlim pen a sang pan a niam lam a luang. Tui hi mawk ahih manin ah. A zang hih Late lai gelhpa i gen pen, hih gunpi pen leitung pan vantung a luangto hi ci mawk ahi. Bang hi mawk hiam? Tua pen Jesu sisan ahi hi. Amen. Amen. Amah na muhna Jesu sisan pen leilakah mala tak keuhkeuh hi napi-in, kha gam sung pan a muhna gunpi bangin va luang hi ci zen hi. Bangin tua ban gunpi ban luan liang kul hiam ci, na mawhna tam lua. Gun zah in a luan kei tai zo lo ding. Pasian Tapa sisan lei sungah tumcip in bei lo hi. Vantung va pai vingvengin Pasian kiangah na mawhna teng tang ding aman biakpiakna va pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu sisan pen vantungah pai mawk ding hiam cih tanti ah lunghimawhna na neih khak leh pai lo ding hi. Pasian Tapa ahi lo, mihing, leitung mihing Abel i sisan nangawn Pasian kiang va kiko hi. Na sanggampa sisan kei kiang kiko hi, ci mawk hi Pasian in. Tua leh Jesu sisan pen kinak ko lo mahmah ding cihna ahi hi. Amen. Hebrew 9:11, 12-na ah khut tawh kibawl lo biakbuk siang pen vantung ah mah va pai-in, tuusi keel site keng lo-in ah ama si ngiat va keng a, tawntung hotkhiatna i ngah nadingin khatvei biakna va pia hi ci hi. Amen. Halleluiah. Bang hiam cih leh leitungah i piancil lim a kipanin ah Pasian in laibu nei hi ci. Mi khat a suah nak leh siate in min a khum ngiatngiat mah banga Pasian in khum ngiatngiat. Dawimangpa in sayin na nei sawn lai. Dimbawi, Paubawk, Thangkok. Mi a piannak le min kikhum pah, kikhum pah, kikhum pah in ah Pasian in sayan nei hi ci. Tua bek hi lo. A gamtatna, a sep a bawlna, a kampauna, a lungsim ngaihsutna nangawn kiciamteh hi ci. Pasian laibu sungah kiciamteh. I nu gil sung i om lai pek a kipan kiciamteh khin zo ta. Late 139, 15, 16 sim lehang. Tua khempeuh pen ni tawp ni ciang Jesu mai-ah dingin thusitna thuak lian ding i hi hi. I sep bangbang kiliah thei lo ding, kidal thei lo ding, kisel thei lo ding. Pasian in tua khempeuh ciamteh sitset. Tua in ah nisima i mawhnate in Pasian lungtang va sim ahih manin Pasian a lungsim na mahmah a, mihing ka bawl khial peuhmah ing ei ci hi. Nang hong bawl Topa khial le kisak ngeungau ding pen khasiathuai mahmah hi. Tunin Jesu sisan nasepna na san kei peuhmah le vantungah nang hong puak ding om lo hi mawk ahih man dahhuai mahmah ding hi. Tua hi leh Pasian in tua a malmal a ciamteh, i sep bawl teng ciamteh, ciamteh. Pawlkhatte bangin ah Pasian lungtang a malmal in kigelh ahih manin ah Pasian lungtang kisaina nawngkaisak a, a lungtang na hi. Naupangte khat in, "Sia aw, tua hi leh tu laitak leitungah mi tan 8000 bang pha ta ci uh cin a, a tua teng khempeuh gamtatna teng Pasian lungtang a ta lawmlawm ding hiam?" ci. Pasian bang ci a pha in tuat nei a bawi ci, thei sam lo ci. Isaiah in a genna Pasian pen bang ci a pha hiam cih leh vantung a tokhom, leitung a khengakna hi ci hi. Vantung i cih pen hih vasa lennate hi loin, aksite ciang hi loin, aksi tungah awng thawlpi pen a tokhom. Hih teng pen a khengakna ci leng Pasian bang ci a pha tam? En ve, siapa bang a tokhom le khengakna pen ding le a khuktan zong pha lo ding hi a tokhom pen. Maw? Tua pen vantung hi a awng thawlpi cih pen a khuktan zong pha lo. Pasian a dinga. Tua aksi tung awng thawlpi pen bangtan pha ding hiam cih leh, leitungah naungek a suak ci lian khat a laitan lian dingin thautang tawh kapto lian leng, tua aksite khen tua a tuntoh ciang a vekpi in a sam kangta ding hi ci. Tung nai lo lai ding. Tua pen a khuktan zong hi nai lo. Paito lai hia, paito lai leh, tua khat dawl khat hia, paito lai leh a kawngtan hi pan ding. Tua pan lengto lai hia, lengto lai leh a diptan hi pan ding. Pasian lungtang bang ci a pha zen tam, a tua mi din tuat leng zong. Nidangin kha khat sung video i lah ding, video hun lai-in ah kha khat sungah video i lah ding pen tayoh cawpuai a sengte dim khat kip bua hi. Tun na phone sungah zong dim nai lo lai hi. Kum khat neh ding zong dim nai lo lai hi. Siktaw lai, kikhen lai, eka khat pen computer sutvom cia khat sungah kiguang thei ta hi. Pasian lungtang nak tat lo la ding hi man, i mawhnate pen tawm mahmah lai ding hi. Kiciamteh siset in, i sih lian ciang, Hebru lian 9:27na, mi khatpeuh si-in tua ciang thukhenna thuak pah hi ci. Koimah vak thap lo hi. Thukhenna thuak, a sep bangbang, a sep bangbang Pasian mai-in ah kilak ziah a malmal a thu kikhen ahih manin ah, a hoih a sep le hoih, a hoih lo a sep le hoih lo hi mawk a, leitungah kuamah ta hoih lo. Mate lian 5 neu 20na ah, thukham hilh siate le Farisaite sang na siangtho zawk kei uh leh vantung ki-ukna na lut kei ding uh hi. Siangtho zawk kei leh hi lai hi. Mihingte in Pasian i sanzawh tham ding siangthona kinei zo lo hi. Tua hangin Jesu in ah amah mah mawh nei mi in hong kipia in, amah mah mawhna khut sungah hong ki-ap in, aman mawhna hai hong dawn hi. Halleluiah. Halleluiah. Zani a i gen pen hiah gutui khat, zusaza thoh zanga khawng, i pawi pen dawn ngam lo, phelkhai sungah teisuk. I tei hang a kuang a beel kilamdang bek, a sungah tui kilamdang lo ahih manin ah dawn leng si veve ding hi hang. Hih gutui hong dawnsak om masiah a dawn masasa si lel ding hi hang. Jesu in Gethsemane huanah dawn hi tua hai. Pa, lampi dang om lo hiam? Ka dawn ding hai tawh kipelh theih nang om lo hiam? Ahi zong kei deih bang hi kei inla nangma deih bang hi hen ci-inah Pasian in tua dia pai hi mawk ahih man kipelhsak loin tua hai mawhna hai dawn a, tua mawhna hai gutui dawn leng bangci ding? Si ding. Jesu in dawn bangci takpi? Si takpi. Mawhna thaman pumpi sihna. Pasian hehna khempeuh pua ahih manin si takpi a singlamteh tungah Jesu kikhai hi. Tua pen singlamteh ma le singlamteh khit pen kinak lamdang mahmah hi. Hun zong kikhel hi, thukawng kihek hi, thubul zong kilaih hi. Tua Jesu hong sih laitakinah a sisante pen leilakah i muhna tak deudeu napi vantung va paito in bang va sem hiam cihleh, eite a dingin hoih lo i mawhna kiciaptehna sayen khempeuh va pai in va phiat hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A mal a mal inah va paito Dimkok, Dimbawi i mawhna teng, Paubawk i mawhna teng, Thangkok i mawhna teng tua hong phiat theih nadinginah Jesu ka gumpa ka Topan ka um ka sang hi cih kul hi. Amen. Amen. A sang lo mite a kiphiat lo inah, a sang mi peuhmah paito lianin Jesu inah ama sang mite mawhna kiciaptehna teng phiatsak. I phiat ciang kimu nawn hia? Kimu nawn lo ahi ve. Tua ahih maninah eite a ding hoih lo i mawhna a kiciaptehna, i khialhna a kiciaptehna teng khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Kolose lian 2 a neu 14na ci hi. Eite mawhna, i gamtatna, i kampauna, i sepna, i bawlna, i khialhna tampi tak om taleh Jesu pen i gumpa i Topa dingin i santak cianginah amah in tua a muhtuai teng hong zonsakin i mawhna teng vantung va paito inah hong phiatsak a beisak ta hi ci. Amen. Halleluiah. Koi Kolose lian 2 a neu 14na i simpak dih de, naute khat a gingkhia in hong simsak sin vua le. Ei, thusia ciaptehna teng beisak. Singlamteh tung kilhcip ta ci mawk ahi ve. Tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Bei a cih pen bang a cihna hia? Hei ven. Bei a cih pen om nawn lo. Hei zia uh ahi ve. Bei a cih leh om nawn lo hi ta. An na duh leng bei a kici leh ngen teitei lo ding. Om nawn lo a cihna. Nidang ka inn tungte khat uh pen amah nasep hat inah zong nasep theih hau, payan khawng nasem thei, lettama khawng nasem thei. Siamna hau peuhmah inah. Tua leh a vaikuan lam pen kithei ngei ngiat lo. Hong tun lam pen kithei kinken. Gamlum sang tung den ahih ciang a vai hong tunna la kithei den. A aw pen ngaih peuhmah. A kuan lam bel a papa bang dampau khiankhian zen. Hong ciah nak leh a ia pi lam pana hong lut phei pen kithei ta. Khuazang bup kihtak nei lo hi pai cianga. Tua pai phei inn ah hong lut phei purung parak te. A zite in kisil ding na hia ci, sil lo e kialkial, an thuk vo, an ne pah ding ci. Kisil phot ve, sil lo e kialkial. Aw leh ci a zite in an thuk hi te ko kinai peuhmah e. Tua leh an thuk in an ne ding tawlkhang dai in. Hong thuk lai vo, ka gilh pah nai kei e ci. Aw, hong thuk neng thuk na khol lo ci thuk. Ne. A aw bel tawlkhang kei sa lo. Ka gilh pah nai kei, hong thuk lai sin vua ci. Ka gilvah nai kei ka ci ve, hong thuk lai ve vua, an duh lai. A dang aw bel kisa lo e, amah aw ngaih cianga. An duh lai ka ci ve, an hong thuk ve vua, gilkial lai. Za lo maw, na beng hong hong maw. A cih pen amau zak khop a kiau hi di ven, a zi zong tua leng awng khia le lai na. Za mah lo maw, bei ta ka ci ve, tel lo maw, bei a cih pen om nawn lo ci nai ve. Kei kia ka nuih ding lai hi lo deuh. Nuih loh ding lai hi lo deuh in. Tua kawm bang phawk ka hiam cih leh, aw, bei a cih pen om nawn lo a cihna hi ve le. Amen. Amen. Lai Siangtho in na mawhna teng uh Jesu sin beisak hi a cih leh zong om nawn lo hi pah lel hi, khut beng ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Mite in omsak lai hang, mite in a ciansak lai hang, mite in a muh theih lai hang, Jesu in bei a cih leh bei hi lel hi. Amen. Tua ahih manin Jesu in ah na mawhna kiciaptehna teng phiat, beisak, kimu nawn lo. A vekpi a delete. Om nawn lo. I en nop hang kimu thei nawn lo. Man khawng na delete uh ciang ki-en thei kik nawn hiam? A sunga file dong om man va pai a, va phiat lai zen ahi ve. I deih leh kizaih kik kul. Hi lo hiam mate? A tu hun bang khangnote a vak cia bang tawh buai ve, man saih, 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 saih. Ku ding lah hi peuhmah lo. Sun thapai man zaih a, thapai. Sun thapai man zaih. Nitak cia buai nang uh hi lel nge. A ihmut ma dong uh phiat leuleu. Lupna tung pana en in hoih a sak khat zom lo cia phiat ngekngek, phiat ngekngek, phiat ngekngek. A i phiat khit ciang ki-en thei nawn lo, kila kik thei nawn lo. Jesu sisan in na mawhna khempeuh a vekin hong phiatsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bek tham loin bang ci, aman nuntak tawntungna laibu sungah na min hong khumsak hi ci ahi ve. Hau Bawk. Jesu pen ka gumpa ka Topan ka sang i ci lian mawk ahih cianga, hih lam thukhen nading laibu pan a min phiat lian in ah, Tuuno laibu sung a min gelhsak lian mawk hi. Halleluiah. Dena i sim Lai Siangtho nga ama a kan su di ka. Bang ci ta? ငါ့စကားကို နားထောင်၍ ငါ့ကို စေလွှတ်သောသူကို ယုံကြည်သောသူသည် Bang ci le? Tua mai-ah အပြစ်စီရင်ခြင်းကို မခံရ။ Bang hangin mawhna thu kikhen lo ding? Hiam mawhna khen nading laibu sung a min om nawn lo ve. Deng, deng, kua hia, kua hia, Hau Bawk si. Nuai. A bang hia dahna hang e, koi kua hi pai vo, va delh dih ni e, bang ci peuhmah ci tua leh, leitung lama zong buai teng buai ta, vantung lama teng buai ta. Hau Bawk kah to cia buai ta. Bang buai hiam cih leh, koi, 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 Hau Bawk hong pai to ei, na man pah vo, hia, hell sung na bungbu khia suk vo ci. A bang din maw ci, ka lai a bang ding cih kidotdot kul maw, khatvei mahmah in a pu du a pai a, a bungbu tuk liang ve. Kham lua kisa tho zo loin lei va si kei ve le ci. Na khol dih, na khol dih, tua bang ziauziau om thei kei ve aw. Thu khen ngiat kul, thu khen dingin ah, amah zong zasak din tua ciangah, hell sung khul a kul hi ve aw. Tua bang ziau dih kei ve. A ken bel a khen zong kul nawn lo ve, i mitkha zong mang nai lo pi khatvei mah hi ven. Tua cia lawn suk phei ziau leng ci kai ve. Koi koi laibung la ve ua leh. Tua mawhna kiciaptehna laibung kila. Ong lem, ong lem, ong lem, ong lem, ong lem, ong lem in ah, 2025 February kha. Om kei si e, om mai ci limtak en o. Lem leuleu. Ni 6, ni 7, ni 8, ni 9. Om lo. Thu ciamtehte no limtak na ciamteh lo maw? Hau Bawk min na khum lo maw? Khum mah e. Na khum tak un om lo dih en pah ve. Koi maw? Ni 6, ni 7, ni 8, ni 9, ni 10. Om vet lo. Buai kei limtak na khum dih uh ei ve. Tuni mitkha mang nai lo pi. Sawn suk ziau dia. Khawl dih vo, khawl dih vo. Bang hia, naute na buai nau bang hia. Hau Bawk. Zan khatvei mah i vekpi a i mu hi ven hia tengah. Tuni ang pang pai to ta. Hell sunga khul ding pen lawmten. Na khum lo kha mawk. Tua hi ve buaihuai. Topa in, i Topa pen, i pa ziat lam a tu in ah. Hi lo hi naute. No na buai nau tuam hi. Khatvei mahmah hi mah. Khatvei ni zong, zan ni zong hi lai. Ahi zong, tu sunin tuni takin aman, Jesu pen a gumpa Topa in hong sang mawk ahih manin ah, thukhenna laibu pan a min ka phiat a, Tuuno laibu ah ka khumsak hi ci. Amen. Halleluiah. Koi maw Tuuno laibu hong lem sin ua le cih leh, 2025 February kha, ni 10 hau bawk kici ve va maw. A lai, hia om mah ve. Tua hileh amah hell tung dih kei e. Tua lam pan a min sam vo cin. Tuuno laibu sung pan a min kisam a tua lam amah gal ka hi. Amen. Amen. သေခြင်းမှအသက်ရှင်ခြင်းသို့ကူးမြောက်သောသူဖြစ်၏. A tung zo hi. A theng zo hi. Ding hi hi lo. Tung zo. Amen. Tua leh Jesu Gumpa Topa in i san nak leh ei pen vantung gam a tung ding maw, a tung zo? A tung zote hi hang. A tung ding hi bekdek suai lo hi hang. A tung zote i hi hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hileh tun ei leitungah i om lai hang vantung memberte hi ta hi hang. Amen. Galkah zo ci maw kaih manin i bang va galkah hia leh ei hia i om lai hang vantung gam mi hi ta. Vantung member hi ta. Tua ahih manin leitung na pumpi om lai hang ei pen a galkah zo ta hi hang. Bang va galkah hia guai? I min galkah zo hi. Member tum ta hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Zangkong pana hong pai ding, naupangte hong pai ding. A nu le pa Malaysia hong tung. Malaysia hong tun khit nipi masa a, siate aw, ko Malaysia cidamin hong tung ung. A ko nupa bel hong tung masa ung. Naute maikal khawng tung inteh, bangmah le maikal a ki-ap nuam pah, nipi ni ki-ap nuam pah ung. Nong sang zo deuh hiam? Aw ngah ei, Pa Thawng, Nu Huai, a ta teng tawh min gualsuk, siaten pawlpi ah ap. Amah Zangkong om lai hang Malaysia CN Church member lut khin ta hi. Vai khat peuhpeuh tuak leh pawlpi in a uap kul hi. Vai khat peuhpeuh a innkuan sung piang leh pawlpi in a puakpih kul ta hi. Bang hiam cih leh pawlpi laibu sungah a min lut khin ta hi. Zangkong om lai hang, Malaysia hong tun nai lo hang, Malaysia CN pawlpi mi kici ta hi. Amen. Vantung i tun nai lo hang, vantung i min om ta ahih manin ei pen vantung member, Pasian innkuante hi ta hi hang. Halleluiah. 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 Kei pen ci sin ua, Pasian tapa ka hi hi. Kei pen vantung member ka hi ta hi. Kei pen hih leitungah ka om lai hang vantungah tung zo ta ka hi hi. Khut beng nei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin Jesu i Gumpa i Topa i san hunhun, i san nini, thukhen nading laibu pan i min kiphiat, tuuno laibu ah i min kikhum. Tua pen Jesu nasep ahi hi. Amen. A mawh laipi mah a up leh a min kikhum hi lel vua guai. Mimawh pen nangawn in Jesu a up leh bang ci ta? A mawhna mai ding hi, a up khit phetteh ci hi ve. A mawhna mai ding hi a mupi ciang zong ci lo. A mawhna mai ding hi a siangtho deuh ciang zong ci lo. A mawhna mai ding a lungduai deuh ciang zong ci lo. A mawhna mai ding hi a up khit phetteh ci lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu in ah ama sisan ngiat a va kento a, a sep pen tua pen muanhuai mahmah hi. Amen. Malakhi lian 3 a neu 16na, Pasian in laibu khat nei in ah amah a um mite tua sung limtakin ciamteh ahi ci. Jesu in ah i lungdam nading a lian penpen dawi hawlkhiat khawng hi kei. Cina damsak khawng hi kei. Misi thawhsak khawng hi kei. Tuate lamdang lo hi ci. Tuate na lianpi zong hi lo hi ci. Jesu damsak teng om nawn tuan kei. A thawhkiksak teng om nawn tuan kei. A gupkhiat a nungtate tu dong vantung om hi. Amen. Tua in vantung na min a kikhum uh lungdam zaw un ci ahi ve. Luka 10:20na tua ci hi. Tunin Jesu in amah a umte, Topa sangte, Gumpa sangte pen a sisan ngiat tawh vantungah a min khumsak hi zen hi. Amen. Amen. Jesu aw, ci sin ua. Ka Gumpa le ka Topa dingin nang kong sang hi. Na lungsim takpi tawh tua na cih leh a man hi ziau hi. Amen. A dang nungzui tampi tak bel tui nasep ding tampi om inteh. Ahi zong sisan nasepna bulpi pen tua ahi hi. Bang hiam cih leh mawhna i bawl ciang kua heh? Pasian heh hi. Mihing ka bawl bel khial mawk ing ei. Kisik mawk ing ei. Bawl kha kei leng hoih lillel li ven cia. A kisik a dah a lungsim a na Pasian hi mawk ahih manin ah, tua lungsim na Pasian lungtang a dam nadin Jesu in a si va keng hi mawk ahi ve. Pa Hang i kelnawi suk khat pen a vengte huanah zingtungah dak phei ni lo. Dak phei ni lo ahih cianga, a vengpa tapa Mungno in mu. Hia kel in begui teng zam den kei cia suang neu khat lai-in tai oh ci a den suk leh a lu khan in si lian citciat. Tua leh ka laisai. Ken a si dia ka len hi peuhmah lo, a tai ni le ka den hi ven. Kel lah a si mawk a ci a dak phei leh a lawmpa Khaipi in mu citciat. Hei, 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 nang bang dia Pa Hangte kel den lum na hiam? A kelpi nawi suk uh bang dia den lup sak? Pa Hang nak heh lo ding, hong dawm kente cia mang lau lua, lawm hehpihna tong gen kei ve maw? Hong gen mah ning, Pa Hang in hong man ding hi, palikte hong mansak inteh. Lawm kei lau lua hong gen kei ve, hehpihna tong gen, hong gen mah tua leh, kong gen loh ding no leh sum 1000 hong pia ci. Hong pen in 1000 pia, kikhen ciah. Den ciangah an ne, nek khit ciah khua sungah vak leh, nang Pa Hangte kel na den lup pen hong gen ding ka hi ci leuleu. A lawm, den 1000 kong pia khin ve, ci. 1000 bei ta ci. Tua bei hiang nang nek hi mawk ven ci. Tua bang maimai ngah lo e. Ken hong gen ziau ding, palikte in mansak lau lua tua leh lawm. Bang mah hi leh nong gen loh ding 5000 hong pia ning maw, hong gen nawn ken a ci. Hoih ei. 5000 pia, lungdam a kikhen. Nitak lam ciang an ne khin lam siau kituak lel, Pa Hangte kel na den lup ci liuliu. A mawk kinkin lawm. Zingsang a 1000 hi a, tua ciang sun ciang 5000 hi a, ken bang cihcih nawn ding ci. Eh, gen e, gen e, gen phei leng palikte hong pai ziau in ci, hong man ziau in ci. Na thong kiat na ding kiging o, thong puan ding pua o ci. Lawm hong gen kei o hehpihna tawh. Tua leh 10000 hong pia ning gen nawn vet kei o maw ci. Aw leh ci, 10000 pia. Tua zan bel kimu nawn lo. Amah ei i mu thei vet lo. A dip kuakua kei ka lawmpan pia a va gen tam maw, Pa Hang kianga theisak tam maw, hong gen kha tam maw. Zingsang khang lo ngei. Mai phiat khin hong vak le kituak takpi Pa Hangte kel na den ci ta. Sum piak den nei nawn lo. Cimawh ta. Hih bang tawh kei thong kitakpi leng piang lo ding takte ciah ving a pa kiangah pai. Pa aw, zanin ah i huan khanga Pa Hangte kel hong dakto pen suang neu khat tawh ka den le si lian mawk in ah ka lawmpan hong mu sawnsawn Pa Hang kiang gen ding ci den. Sum tawh ka thoihthoih leh thoih zo nawn keng, ka sum ding om nawn lo. Tun hong gen sawm lailai man kei thong kia ding hing, bang cih ding hiam? A cih leh pan ka lai mawk lawm. Khutkhial bankhial hi ve leh i va lut kul ve, i va thum kul ve, kithawi o. Ci-in ah a inn nuai ua a kel la khat uh kaito. Pa Hangte a kiang va pai. Pa Hang aw, khutkhial bankhial kha ung. Na kelpi nawi suk uh denglum kha ung, zan zingsang in ah. Bang cih ding na hiam? A sum a pai la nei kei ung. Kong lohna ding nei kei ung. Tuni-ah ka khawi sunsun kel la khat ka khawi. Hong go to in ah hong lut hi, hong thum hi ung ci. Ka laisai guai. Tua bang pipi kul lo hi ven, veng khat paam khat hi ve hang. A thu in gen leu cin a mai dih lel lo maw. Ken Pasian hehpihna tawh kel tampi nei ing. A thumang zong om, a thumang lo zong om. Khau a khih theih loh zong om. Ka veng ka paam hong ana peuhmah ing. Kei kisuanhuai zaw, na ante, na meh teng uh hong gaihsak den, ka kelte hi zaw hi, kei a ding kisuanhuai lua hi. Tua banga hong lut kham le zong a si dingte mah hong lut hinteh ci. A va et uh le kel pen a gil bang na puak kingkang ta. Aw, hih hi zen maw? Hih pen a ve khau a zong kikhih thei lo. Khau khih le zong peksat pahpah, tai pahpah in nang nu thuak ding na ve maw cia. A nawi la kisuk lai e cia ka koih lai bek hi. A thuak ding ka theihsa hi ci. Hih bang pipi kul kei. Lungnuam un, ciah un. Ci-in ah lungnuam tak a Pa Hang in ah ciahsak. Tua hi leh Mungno lau lai dia? Lau nawn lo ahi ve. Aw, Pa Hang, tua hi leh nang thong khia lo ding maw? A la zawzen, veng le paam khat thong kikhia lo ve. A kikhial thei mah hi. Kimuhdahna om lopi, kihuatna om lopi. Tua bang khut kikhial thei lua, kisukhial thei lua, gannote khawng tawh bai sawm lohpi a si thei lua hi. I deng kha kei zongin ah an khat peuh ne khial le si hi lel hi. Lungnuam un ciah un ci, lungnuam taka ciahsak. A van zang lo kei ta. Khaipu tawh kituak. Hei, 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 hei. Hong pai, hong pai, hong pai, hong pai. Bang ding maw? Hong pai, ka sum kisam, sum bei ta ci. Ken nang sum kepsak maw ci. Kinawh. Kamtam lo hong pai. Pa Hangte kel na den luk, hong gen ning kai maw? Sum nong pia keng gen ning kai. Bang e, Pa Hangte kel e, he, zan in den luk pen e, vial cih lawm, hong gen ning kai, thongah ke nuam maw? Nang tu dong na gen nai lo. Va gen mawk ve. A bang ni tutan vei khawl na hi a. Amen. Amen. Lau nawn lo hi. Bang hiam cih leh amah thong a khia ding pa heh nawn lo cih a theih ahi ve. Amen. Amen. Dawimangpa'n ei pen hong chengchauh den hi. I mawhna teng tawh hong kawk den hi. I thanemna teng tawh hong kawk den hi. Tua dawimangpa i thoihthoih hang thoih zo lo hi a. I pu i pate'n dawi a bia hi lo hi, a thoih uh hi. A pehlup loh nang, a suksiat loh nang, a thoih uh hi. Thoih zo lo hi a. Jesu kiang direct i pai tak ciangin ah, aman i pa hehna khempeuh damsak ta ahih manin, dawite kaute'n bangbang hong ci hang ei ding awlmawh huai nawn lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang mawhsak dingte'n mawhsak hang, hong maisak ding pan mai a cih nak leh a mai hi pah hi. Amen. Rom a lian 5, 16na. Thukham le hehpihna kilamdang mahmah. Thukham in mawhna khat om a thu khen pah leklek, khen pah leklek in. Hehpihna nei leh mawhna tampi tak om ta leh mai ta hen a ci hi ci. Kilamdang hi ei. Pasian mai hen a cih nak leh kuaman mawhsak thei nawn lo. Aw mai maw Topa, a tua zah zong mai maw Topa he. Ei tua zong mai lai maw he. I lung a kim luang Pasian i khiat nang zum om nawn lo. Aw hi maw, hi maw cih dih lel ei. Pasian i tai nang zum om nawn lo ve. Tua ahih manin ah, hih tenga mungno in ah khutkhial, keldeng lumkha. Mah mawh nei maw nei lo? Mawh nei. Tua leh mawh nei ahih manin a mawh mai nading gan khat sih kul ahih manin, tua gan pen a inn uh a go maw, koi a go? Pa Hangte'n va go. Gan si pen mungnote inn a luang maw, Pa Hangte inn a luang? Pa Hangte inn a luang. Jesu pen leitung siang, a si pen Pasian kiang va luang hi. Bang hiam cih leh i mawh ciang heh pen Pasian hi a, hell hong khul thei Pasian hi a, dan hong pia thei Pasian ahih manin ah, ei tungah Jesu in a sing bua lo zaw in Pasian kiang va bua hi. Amen. Halleluiah. Mungnote in ah, oi, keel that kha maw, kha ngei guai, hong pai deuh, i keel go dih ni ci, keel go in, a innkuan in keel sa nen kibak kei uh hen la. Gilvah takin ne leu a mawhna mai thei dia. Pa Hang a heh a dam masiah a mawh mai lo ding hi. Amau keel sa ne kha kei phial zongin, a galmuh kei phial zongin, Pa Hang a heh nawn kei nak leh a mawhna pan a suakta ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu si in a galmuh kha kei phial zongin, Calvary mual na va en zong om nawn kenteh. A singlamteh them zong om nawn kenteh. A si them zong mu nawn kei niteh. Tua na mu kha kei zong phamawh kei. A hehpa kiang nang kisepsak ding thupi lel hi. Halleluiah. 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 Cih khualkhual. Mawhna maite lungdam hi lo maw guai? Amen. Mungno nuai, Pa Hang heh nawn lo a cih a theih bekbek pen a ciah lamang tuan leklek ai ve. Tuan leklek zo hi ei. Amen. A lawmpa tawh kimuh ding bang lawp ai ve. Maw. Tu dong va gen lo na hiam, va gen mengmeng in lawm aw ci-in ah sawl zawzen lai mawk hi. Bang hiam cih leh pumpi nuntakna pen si sungah om a, sisan bek tawh mawhna mai ding kisang ahih manin ah, Jesu pen leitungah pumpi in piang, dahna teng thuak, gilkialna teng thuak, lungkhamna teng thuak, satna teng thuak, vuakna teng thuak, a si bua ngekngek. Tua hanga ama pumpi mahmah liama Sisan luanna in i pumpi zong gum ahi hi. Kha bek gupna ding leh sem thei lua hi, tunglam vai bek leh sem thei lua hi. Sihna bek tawh hong gum ding leh, thawhkik bek tawh hong gum ding leh, lupna tungah lum zilzial henla, si lel leh thokik lel ding hi a. Na pumpi tektek a dam nadingin liamma hong nei hi. Halleluiah. Ama liamma i damna ahi hi. Ama sihna i thawhkikna i nuntakna ahi hi. Ama zawngkhalna pen i nopsakna ahi hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah guai aw, Pasian i lungdam khop dingin ah leitung vantung nasem thei kuamah om lo a, ahi zong Jesuh Khazih in Pasian lungdamna khop dingin na sem thei hi ci-in ah Hebru lian 10 a neu 9-na gen hi. Pasian san thamcing ding, Pasian a lungdamsak tham dingin ah biakna pia thei pen Jesuh bek hi ci. Tua Jesuh in ei a ding biakna hong piaksak ahih manin, na mawhna teng mankhu a, mawhna dan teng thuak ahih manin ah, tuni-in nang pen mawhna pan a suakta na hi hi. Amen. Amen. Ka mawhna teng ci sin ua. Jesuh in hong puaksak khin ahih manin mawh nei nawn lo ka hi hi. Halleluiah. Halleluiah. En un, leitung mawhna puakhia Pasian Tuuno hiah om hi. Zawng a lian 2 neu 9-na, 1:29-na ah, leitung mawhna, leitung mi khempeuh i mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Tuni-in tua Jesuh pen keima mawhna a puakhia Tuuno hi. Ka mawhna khempeuh hong lakkhiatsak Jesuh hi. Amah kei hong gumpa hi. Amah ka Topa hi na cih leh tuni-in na min vantung lam kilaih ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung na om lai hang sihna pan nuntakna a galkah zo hi a cih pen i min va galkah zo ta ahih manin i min omna pan hong kisam ding hi. Vantung a min hong sap laitak, vantung a min hong sap laitak, vantung a min hong sap laitak, min hong sap laitak siapa zong om ding hi ci lo. Keimah zong om ding hi ci. Halleluiah. Tua pan hong kisam ding mawk ahih manin za lo cih bang zong om lo ding. Vantung pen ei tawh kinai pen den lel hi. Hong kisap hun un ei kiang pan kitel pen ding hi. Vantung pan a kisam ding mawk hi ve. Amen. Tua Pasian gen gen lo vantung lam tawh kisai om, leitung dangte khapi bang en ve vua. Voklak pan kha lik bem ve va kei ka lai sai khapi lik ta aw lahpih ngiah. Ngizen tungsol khapi sen ngaih no a mai mit suan di ve. Nai lua maw, inn ka tang pan en nai leuleu. Pai suk, Kawl a tai suk, viu vanleng tawh Zangkong tung nuai. Hi tanta kipai khapi pawh gamla tabuang in te maw i cih leh Zangkong pan a nai veve. Viu Mali pai leuleu, Malaysia tung. Hi tanta kipai khapi kimu zo nawn ding hiam cih leh nai pen veve. Bang hiam cih leh vantung a om ahih man ahi. Tua ciang Pasian sapna pen vantung pan ahih manin i om omna nai pen den kei ding mawk hi. Halleluiah. Za kha lo ding cih bang zom lo ding. Vantung pan kisam lo ding mawk le bel tua tengah tencip kul ding maw, a kisap nading kimah. Iang Jesu in ah min hong khumsakna pen guai aw, dawimangpa'n zong lawng thei nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. Vantung mite in lawng thei nawn lo. Mangmuhna lian 5 pan sim soi lang thum dong sim le hang. Tuuno laizial khat ka mu a, kuaman lawng thei lo ahih man dah mahmah in ka kap hi ci. Leitung vannuai-ah a lawng thei khat zong kimu lo. Tua le a kigolum khinsa a hingkik tuuno khat hong pai a, tua tuuno in a ut bangin laizial a lawng thei hi ci. Tua hingkik tuuno pen kua hi ding? Jesu ahi hi. Jesu in tua tuuno laizial pen min kikhumna laibu pen a ut bangbang lawng thei hi. A utte khum thei hi. Tua mah pen Mangmuhna lian 3 a neu 5-na ah a gualzo mite tungah Topa piak ding pen a nungta mite kikhumna laibu sung pan a min cikmah hunin ka phiat nawn kei ding hi ci hi. Amen. Dawimangpa'n va paisim a, a guk nop hang gu thei nawn lo, a phiat sim nop hang phiat thei nawn lo. Jesu bekin tua letkhuan nei a, letkhuan a nei Jesu in cikmah hunin ka phiat nawn kei ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna sang pen tang ta hen. Tua manin Jesu sisan nasepna in ah ei a dingin a tawntung pan a tawntung dong a kikhom ding mawk ahih manin, Pasian lungkim zah dong dingin aman biakpiakna va pia hi cih tuni i up i san ding thupi mahmah hi. Tanglai siampi lian pen pan kum khat khom ding biakna piaksakin sisan tawh Topa mai-ah mawhmai ngetsak hi. Pasian in Israel mite tungah, Kanaan gam na lut ding uh ciang, na lut ding uh ciang limtakin ciamteh in ci Mosi tunga gen pen, Mosi in sem man lo ahih manin Joshua in ah sem hi. Jordan gungal na tun uh ciang, Kanaan gam na tun uh teh bukna khuapi, Kanaan gam lamah thum, sehnel gam lamah thum na lam ding uh hi ci. Bang hiam cih leh Israel mi khempeuh Kanaan gam tung lo hi. Tua hangin hih lamah ciante a ding zong bukna khuapi thum bawlsak ding hi uh teh. No a ding khuapi thum bawl ding hi uh teh. Tua khuapi pen bang ding kizang ding hiam cih leh sawm lopi a mi khat a that khate phu a kilak kik theih ding, tai vingveng ding a, bukna khuapi khatpeuh a tun man nak leh kuaman phu la lo ding hi ci. A ing sawm gige a kitheih leh bel biakna tau a pom zongin na kaikhia ding uh hi ci. Aina. Tua hi ciah Abner bang bukna khuapi va tung man ahih cianga Joab in that thei lo ahi ve. A tun ciah ka laisai galkap mangpa Abner nang hong ciah kik ta maw, lungdam ei, nangma makaihna nuai nuamsa ing, nang tawh galdo khop nuamsa ing, hong ciah nangman galkap mang hong sem kik in, na khut nuai ken sep nuamsa ing ci. Genin phatphat kawi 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 in, lungdamsak mah paipin kulhpua tun ciang dawt ziau hi. Kulh sungah sukkhuan om lo hi. Hih bukna khuapite lah Hebron zong khat a pai hi inah, tua khuapi a tung man peuhmah kuaman thuk kik lo ding. Tua hi kei leh amau pen hatang khat tang hatang khat hi pah lian, mittang khat tang mittang khat hi pah lian. Hiang bukna khuapi a tun na leh tua tengah kuaman thuk thei lo dinga, tua tenga siampi lian penpa a sih dong teng ding hi ci tua tengah. Kua sih dong? Tua khua siampi lian penpa a sih dong teng ding hi ci. Siampi lian penpa a sih khit ciang tua siampipa tawh ama muh teng bei khin ta ahih manin ciah kik thei dia kuaman phu la thei lo ding hi ci. Bang hun ciang ciah kik thei ding? Siampi lian penpa a sih ciang a inn a lo ah, a gam a lei ah, kulhpua lamah ciah kik thei dia pusuak thei ding hi. Siampi lian penpa tawh ama mawhna a muh tuai teng a sin kiciamteh hi. Hebru a lian 7 a neu 24, 25na ah siampi lian Jesu i neih hoih mahmah hi. Siampi dangte na sep pen midang tung suan suksuk hi. A sep zawh nawn ciang suan in ah khat tung ap hi. Jesu in kuamah a nasep ap lo hi. Bang hiam cih leh amah nungta tawntung hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh tuni a i belhna, bukna khuapi a i belh siampi lian pen kua? Jesu ahi hi. Tua Jesu a sih leh bel a pualam paikhuan om ding a, si nawn lo ahih manin a pualam paikhuan om nawn lo hi. Amen. A tawntung pan a tawntung dong tua sunga teng dingte i hi hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih man guai aw, hih nuntakna i cih pen Jesu tung panin i ngah hi mawk ahih manin ah, Pasian lungdamna mite tung tun theih nading lampi dang khat zong om lo hi. Amen. Tuzanin i gen nop pen i tate i naute tung mahmah zong, Jesu Gumpa Topa na sanlam na kitel nai kei leh, nang le nang ki-ap inla, Jesu aw, ka Gumpa ka Topa dingin tunin kong sang hi. Na sisan in ka mawhna teng hong va phiatsak a, Tuuno laibu sungah ka min hong khumsak hi cih ka um hi, na cih ngiat ding thupi ding hi. Amen. Halleluiah. Bang hiam cih Johan masa lian 1 neu 7na, ama Tapa sisan in eite mawhna panin hong siangthosak hi, ci mawk ahih manin, tua lo siangtho nading lampi khat zong om lo hi. Mihing lam pan siangtho zawh nading zong a om hi lo hi. Amen. Halleluiah. Tua sisan na up ciangin nang pen vantung na min kikhum ta, leitung na om lai hang vantung na min kikhum ta ahih manin Pasian ciaptehna hong neipa nang pen Pasian innkuan mi hi ta ci hong ciamteh hi. Efesa lian 2 a neu 19na ah, nidang gamlapi i om a, pualam mi i hi a, deih lo mite i hi a, pampaih mite i hi hi. Tun Jesu Khazih hangin Pasian innkuan mite i hi ta hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan mahmah in Pasian innkuan na hihna limtakin phawk kik in. Kei pen ci sin ua, leitungah ka om lai hangin Pasian innkuan ka hi ta hi. Amen. Amen. Innkuan cih pen maw guai, hehpihhuaisa, nu nei lo pa nei lo khat hehpihhuaisa, tawm in la in kimuaisa thei lel hi. Innkuan siansung kitheh thei lel hi. Hamphatna kipia thei lel hi. Tua ciang bek tawh Pasian hong koih lo in ei pen Jesu Khazih a tapa it i santak ciangin ah ta za hong pia hi. Amen. Amen. Johan a lian 1 neu 12na bang ci hiam cih leh, tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in ama um mi khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Amen. Amen. Pasian tate suah theihna thu pia. Hong zen ahi ve. I Lai Siangtho masate Pasian tate suah theihna za pia hi ci. Za bang ahi a? Hei. I vengte pau kawm leng a kitel zaw suak maw, ya thu. Za ahi ve. Ta banah za power pia hi. Thu pia hi. Thuneih khuan pia hi. Amen. Amen. Pasian tate hamphatna bek hi lo, thuneihna zong pia ci zen ahi ve. Khut beng dih nei guai. Halleluiah. Halleluiah. Tun ei pen Pasian ta hi ta. Jesu Gumpa Topa sang, i san le i mawhna teng thukhen nading laibu pan kiphiatsak, tuuno laibu sung kikhumsak hi mawk ahih manin Pasian innkuana hong pom. Innkuana hong pom khit takte tua ciang bek koih lo, a thuk zaw ta za ah hong koih ahi hi. Amen. Amen. Galatia lian 4 neu 6na ah, tua ta za ciang bek hi loin gamluah za hong pia ahih manin Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tate hi ta ahih manin tate tawh kisai an i nek ding hi ta hi. Tate hi ta ahih manin tate dinmun ah i din kul ta hi. Tate peuhmah in mite nek man ne hi. Mite zat man zang hi. Pasian ta i hi hi. Amen. Pasian ta hi leh Pasian neih khempeuh ei a hi mawk lo hiam? Pasian tawh kisai khempeuh ei a hi mawk lo hiam? Sia Mung i mawtaw pen a tapa Mung Mung a hi kei kici thei lo hi. A pa neih khempeuh amah tawh kisai hi. A pa inn sungah an om khempeuh amah tawh kisai hi. Pa, tuni an ka ne thei lai dia cihcih kul lo hi. An om le nek dih lel hi. A pa inn sungah ahih manin. Amen. Amen. Mihau khat in lungdam koh thunget lai in ah, hausate sam, khuasung uliante sam, siate sam, tua leh kitu demdam, hun kibawl tu demdam, an kuang khat ne dia cilvalh gawpgawp a tu ngemngam. A tapa kum 4 mucu sangkah hong ciah belbel, i nungtun ciah, "Nu gilkial!" ci phei lut phei ziau, "Ei, i tapa gilkial," ci, bute mangte ne kha nai ve lo, tapa in mal ziahziah hi. Pasian ta i hi hi. Mite nek man na nek kul hi. Mite zat man zang ding hi teh. Mite neih man nei lai ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Bang hiam cih leh ta hi ve hang. A yang i ginat kul hi. I ginat kul hi. Tuate a cingin i gen man kei phial zong ginat kul ahi. Nidang in ah ka inn lak nite khat in ah tanu nih le tapa nih nei in ah, a ta upa pen gina vet lo. Nai 20 le nai 4 zu kham. Gen theih vet loh. Tua lai pen mau tit set khawng nei, san set khawng nei, tua ciangah, si set khawng nei. Tuam tampi tak nasep, tampi tak nei uh. Tua le inn uah jeep nih bang om, tua lai-a motorcycle tua lai-in bel ahih leh Super Cub Japan bek kizang maw tua lai-a. Motorcycle thum bang om. DT nih bang om. A topa pen zingsang tho tung zu dawn vak suak, a uh le ciah, uh le ciah lo. Tua bang om nemnem ciah pan muang nawn loin nasep guan nawn lo. Midangte na semsak, titset kaisak, siset kaisak, sanset kaisak. Ya Tamu lam huate zong va lensak, va ngaksak. Kawlpiate hong ngaksak. Tua le singzong khawng, sathau khawng puak a, midang piten a motor jeep khawng hawl, Kawlpi hong zan nih zan thum giak, Tamu zan nih zan thum giak, cycle tawh van zong a pai, Sawbua khawngah, Kawlpi khawng, Tamu khawng zan nih zan thum giak. Zang ziahziah uh hi napi in tapa ta upa pen in setbing khat zong zang kha lo. Ta hi maw hi lo? Hi hi. Ta hihna bei thei na? Bei thei lo hi. Ahi hang pan muang lo ahih cianga ta hamphatna sum hi. I ginat kul hi. Amen. Amen. Pasian Kha Siangtho in i sung panin Pasian pen Pa aw, Pa aw, Abba Pa hong cisak hi ci. Abba Pa ci pen pianna pate bek a sa uh hi a, tua lo. Pa gual khempeuh Pa ci thei uh hi maw. Ahi hang Kha Siangtho in ei pen salnu i, silanu i ta hi nawn lo. Sarah zi taktak i ta i hihna i sung pan Kha Siangtho in Abba Pa hong cisak hi ci hi ve. Amen. Gam khempeuh a luah hi ta. Pasian tawh kisai khempeuh ei a hi ta. Pasian neihsa khempeuh ei a hi ta. Amen. Amen. Pasian tapa ka hi hi ci sin ua. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi hi. Thum vei ci ding, khat, nih, thum. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi. Khat vei lai. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi. Khat vei lai. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima a hi. Khut beng ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Pasian tate hi ta hi hang. Amen. Pasian tawh kisai khempeuh ei tawh kisai hi ei. Pasian neihsate ei a hi ta hi. Amen. Ta taktak i hih nak leh guai, pa lungsim pen midangte i piak man i tate kipia nuam ahi. Midangte i vak man i tate kinesak nuam ahi. Mite ne ne i tate nek khak loh ding khawng i lungnuam lo hi. Mun khatah pai in ah, an lim tui lim a nek uh ciang nupiten inn ah a tate phawk uh hi. Lo a kuan uh ciang theimin haimin khat muh leh ne ngam loin a puam teng ne in a tate puak uh hi. I tate tua zah in kideihsak ahi. Pasian in nang hong deihsak hi ci na tel nak leh i pa lungtang i zon ding thupi mahmah hi. I pa maipha i muh ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ama sisan tawh Pasian kiang biakna cing hong va piaksak tak ciangin Pasian lungdam mahmah a, tua sisan pai leh ta hong it, hong et kik takte Pasian siangtho hong sa mahmah hi. Zani sai ve maw, Jesu pai leh ta hong ki-et takte ka etlawm ta hi. Ei etlawm man hi lo. Jesu sisan tawh hong ki-et man ahi hi. Amen. Pasian hong et kik takte ei le kikalah, Pasian kikalah Jesu sisan, Timote masa lian 2 a neu 5-na jakhan ci maw. Ei le Pasian kikal hong kikham. Jesu hanga Pasian hong et takte etlawm hong sa mahmah ta. Hi zen ahi ve. Isaiah 61:10-na ah, zipipa puan tawh kei hong kituam a, monu kizep an hong kizem ta ahih manin ah, Pasian in kei ading sepsak nang lungdamin ka kipak hi ci. Amen. Amen. Monu zong limtaka i zem khit a, a mai i khuh nak leh a vekpi a hoih hi lel e. Bang hiam cih leh a hoih lohnate kidawk nawn lo. Aina. Tua bangin Jesu in i hoih lohna teng Pasian muh ding deih lo ahih manin zipipa puan tawh tuam bangin eite hong tuam hi. Monu kizep bangin hong zem hi. Mo thak ni lawmlawm ah i hoih zawh kei leh bel a man ahi. A etlawm pen dia kizem, a etlawm pen dia kipuahsak, sum tampi bei dia kipuahsak. Tua khit takteh puan hoih pen tawh tuam lai, a kilang lo lo dia mai khuh lai. Hi mawk cia a hoih khin hi lel tua ni pen. Jesu patau hi. Pasian in a hoih lohna khat mu kha leh, a thanemna khat mu kha leh, a ginat lohna khat mu kha leh ci amah patau luai cianga monu kizepna puan bon ei teng tuam hi zen hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tuang ettakte i thanemna mu nawn lo. Jesu hoihna bekbek mu ta ahih manin ithuai si e, ngaihbang si e, ithuai lo mah si e ci hong mu thei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I nu i pate in gen thei zel ahi ve. Galpi masa lai-in ah Mikangte le nitumna gamlamte nakpi tak a kido laitak un kidelh kidelh in tua lai-a pen vanleng bekbek khin zo, mawtaw bekbek khin zo lo. Late mah zang uh ahih manin ah an pua ding thauvui thautang pua late tawh pai. Tua le late pen vuk kiat laitak, phalbi laitak, lopa teng na si mawk ahih cianga a vekpi a lum dimdem. An nek ding om lo. Amau sikhau sat malang takin ah la an ding om puak un late lam pai thei nawn lo. Bang din maw? An om lo. Lopa teng vuk kia si khin ta. An nek ding om lo hi, kinawh un, ko mainawt thei lo ci. Tua hi mawk le guai, i lawmte mainawt thei nawn lo, bang cih ding, la an puak mengmeng ding e, koih kikum meeting bawl in ah la an puak ding a tuat uh cianga la kawng tua zah, khat in tua zah gai ding. Vanleng khat vei pai le datsi tua zah bei ding. A tuat uh le kaih vet lo. Datsi bei ding le la an puak nang kaih vet lo. Tua in bang cih ding hiam? Bang bawl ding hiam? Koi cih ding hiam? Kikup uh le khat in ah guai, lopa puak tawh hi zo kenteh. Tua ahih manin a kiang uah lopa om. A zong keu ne thei lo hi mawk ahih manin ah vai khat hawm ni in, ni ka miatman puak ni ci. A dihdih lai zang ci. Hi lo. Amau a dih lo late bulhsak ding ci. A vekpi a sin uh leh thukim. Tua cianga la nong puak ni, zing ciang nong tung in ci e, na na ngak ua lawmte. Cin helicopter khat tawh paisak in ah, aw la nong tung ni ta, laten an ne leh mainawt thei ning, kinawh kinawh ci, kiding kiging ngeingai. Helicopter tung pana singkuang kikhesuk. Na na tawm vo. Hih singkuang leuhleuh tawh la an ding cing baih kei sinteh. Tua le amau zong singkuang hon uh ni ka miatman bekbek nawm ci. Ka lai sai. No bang diak ciam nih bawl. Galmai samai ah. Ko ni ka miatman bulh man ding maw? Bang hiam na deihna uh, ko ni ka miatman bulh ding. Galte mu lo ding, amau kap ziauziau ding maw na deihna uh? Heh lua ci, hi lo e, no bulh ding hi lo. A singkuang sung lai zong om sam in a sim sam ve vua. Tua le a lai sim un, late khat sim miatman na na bulhsak un. A pianzia hong kilamdang ding hi ci. A buhpan koi sinsin ua le naute bulhsak sin ua ci. Tua le khat hong pai in la khat a bulhsak tho pai in ah lopa keute ne ziahziah hi ci. Lamdang sia khat bulhsak le khat a bulhsak masaksak tho in lopa keu ne ziahziah mawk ci ve. Lamdang sia bang ci kei a, kei zong bulhsak sin ci. Tua le a buhpa zong a bulhsak le tua lopa keu san sia sua teng pen eng dikdek ci. Pau a tawm thuah lai ciang a dawng thinden ci. Nui lim tuak lo si, aman zong lopa petsuk kha hi ci. A petsuk le a lei khawng hani khawng sun kawm a si luang ci ve. Nui nui na si e. Lakhia a miatman a suah lopa na keu sia sua hi ci. Thei ing ei. Late ni a bulh ciangah a hingsa hi. A vekpi in bulhsak vo. Ciang a vekpi a bulhsak late tho ngei lopa keu ne zian kiho kei uh ci guai. Hih lopa dawngte khauh sam ei ci. Mual tung pek hi ven khauh mah lo bang zanggam a te tu kibang ne, ne suk lel. Ciang amau zong tha kipen ne ngei ngen a gil a dim ci a pai zo kik hi ci mawk ahi. Tua hi le en dih vo. Hia late na miatman hong bulh takteh, hih tengah lopa keu a san sia sua pen hong hing dakdak hia? Lopa keu maw hing lo? Hing tuan lo. La in bang dia duh? A hing a mu. Bangin musak? Miatman in musak. Kikhelna masa pen tua hi ve. Jesu in nang sepsak khit ciang, nang le Pasian kikal a nang kizopna uh lem thei mahmah lo ahih manin ah, a sisan hong kikham takteh, amah mah hong kikham tak ciang, Pasian Jesu pai le ta hong muh teh, ithuai si, ngaihbang si, siangtho si hong ci hi bek a, siangtho nai dek lo hi teh. Na gim zong kilamdang nai lo hi. Na puan khawng na ip kawm khawng tawm om kha lai ding hi tun. Siang nai lo hi a ngei. Ahi hang Jesu pai le ta hong kiat ciang Pasian a siang a hong mu hi bek hi. Siangthona taktak pen tua hi zaw hi. Hih Jesu pa kei peuhmah leh mihingte siangtho penpenna pen belpuan sia bang hi mawk ahi. Pasian mainuai ah maw, siangtho cihtaka siangtho i kithawina, siangtho i kisak penpenna nangawn belpuan sia bang hi ci. Eiang Jesu pai le ta hong et tak ciang Pasian in nuai ithuai lua hi lo maw, siangtho lua hi lo maw, tiuteu geu. Hoih thei si e, tiuteu geu. Na khaini muam na bawkte bang mu nawn lo. Na kunza ha e, na hate bang meihol ha bang ta hi ta leh. Pasian tua teng muhsak lo in ah Jesu Khazih hangin siangtho lua hi, etlawm lua hi, ka tate ngaihbang lua hi hong ci ta hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topan minthanna sang pen tang ta hen. Jesu hang bekbek hi ve aw guai aw. Tua hi min i Topa tung lungdam i kohkoh mai ding. I hatna khempeuh amah i phatphat mai ding. I siamna khempeuh amah i pahtawitawi mai ding ahi hi. Ei pahtawina Pasian a lungdam zo hi loin Jesu tung i tottoh cianga tua zong Pasian a lungdam hi bek hi ei. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa a thakin hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah mawhna hai kidawn khin ta, om nawn lo hi mawk ahih manin ah mawhna om lai maw? Jesu in dawn khin ci leng om lai maw? Om nawn lo. I mawhna mai ci leng mawhna om lai maw tun hiah? Om nawn lo hi. Khat veivei Jesu in ah a beisa i mawhna teng, tu laitaka i mawhna teng le mailam ding nong maisak hi i cih ciang pawlkhat heh thei mikmek hi. Jesu in ah, sorry, a beisa teng maisak, i beisa i mawhna teng maisak. Tu laitak zong maisak. A muhpipi. Mailam zong maisak ci, mailam pa kei leh ei hong huam kha dia? Huam kha het lo ding hi. Jesu a sih laitak ei om nai lo hi a. Ei teng zong mailam a te i hih man hi. Tua leh ei teng huam a leh zing ciang suak dingte bang en haza lai zang. Amau zong mailam a te mah hi ve. Ei ciang la kipasak pong in ah. A zing khawng suak ding, zing khawng ciang mawh dingte mai ding pen phal lo pong kumsan. Tua bang thei lo. Tua mailam a te pak ei zaw pa kha lo di ve. Jesu sih lai i om nai kei lopi. Amen. Amen. Tua leh Jesu in a muhpipi a cih pen bang hun ai ta guai? AD 33 kim khawng ding a kituat cio. A kituatna ah. Tua pek a Jesu in mawhna mai ta hi a ci ei ve. A muhpipi. A muh bang ahi a. Ei pau ah a muh ahi. Tua ci leng siang pen ci zo ni. A muh bei ta. A muh tua i om kei nak leh mat khuan om nawn lo. Khum khuan om nawn lo. Hen khuan om nawn lo hi zen ahi ve. Amen. A muh i neih kei nak leh thong sung a kimawk kiat thei lo. I ut hau kimawk lut thei beek lo. Khatvei ka inn lakpute khat uh a zinte inn ah van pawlkhat pua inn ah. Tua teng kuanset kiman tawh kiman a inn ah phek ki-um cih lian, a tun zawh minit 5 hong sawt nai lo, phek ki-um lian. A check uh leh a van mu lihliah mawk. Innteekpa tawh luak khawm man. En dai liah kum 5 ci hiau. Mah kum 60 phak in. Ka laisai thong sungah si pet mah ding kai ve maw, kum 5 om leng bel. Hingin kisuakta zo nawn ding hiam ci dah peuhmah i cihna ding na kithei lo. Thu ngetsak ding bek cih loh ngal. Huh theihna la om lo. Tua leh bang a ci cia guai, hia lamate thu kizana ci, kizam ei zan ing va pai ung ei ci. Eh, kipai thei maw? Pai thei e. Bang kisam ahi a? Eng thong suh sin pua ding hi lele vai dang zong kisam kei ci. Ka lai tuai le kei ka pai nuam ngel ve le. Haksa peuhmah kei sia pai in lai hi tawh kimu nuam ing. Thu ngetsak ding ci lele cin. Lem peuhmah ci. Aw, tuai tak ci. Bang, nai bang kilut thei ci, nai 9 ci. Tua le kei nai 8 khawng a pai phei tung baih zawzen. Gate kihong nai lo. Sia kilut thei ta na ka ci le. Bang hih ding? Kimuhpih nop khat nei. Engthong sisen pua maw pua. Nai 9 ciang kiong in ciang na ngak o ci. A gei a tu. Nai 9 sa ciangah tua thongkiate kimu ding mi tampi tak hong pai. Hong pai diamdiam un lawmte lailak phei lut phei zetzet. Ei, kilut ta ei ci, kei zong pai phei. Sia, hih tawh kimu na man ka lut thei dia ci, hong en inah. Om mah ei, tawmvei maw ci. Pa mang tusak. Ka nungate le paisuak ziauziau e. Mi lut thei maw pai le, sia ka lut thei ta dia ci. Tawmvei maw, khana li ci den kei. A kiangah tu. Li vei bang pai khana li hi den kei. 11 sat ta. Kei nungah lut teng ciah kik ta. Sia Tuang nang kua pai ding kua ngak nei a ci. Kei zaw lut nuam ci. Engthong suh sen polo maw. Buai hi a e. Aw, bang ci hi a ci. Khana li ci pahpah ve ci. Tua hi leh nang lai-ip polo maw sia ci. Lai-ip bang di a, koi dan di a ka theih kei lopi ka cih leh. Lai-ip sungah 3000 hong koih inla, Engthong suh sen tawh khep inla, a min gen tawh kimu nuam ing ci lecin. A dan khat hong om lel in ci hi ci. Aw. Piang lai-ip lei phei 3000 hong koih inah, Engthong sen tawh khep in. Sia a min gen hi tawh kimu nuam ve ka ci. Dena e sagi hong gen de pinah. A lai-ip dok in. Tua, ci lel tak ai. Mu i neih kei leh thong sung lut ding nawn sum thu kul. Kimawk kiat thei lo. Amen. Palik bupa aw, tukum kan teng uh sia khin inah, kan uh hoih kei lua in, ka nasempi pen uh zong a ci na mawk in, ko innkuan thong sung koih ni ciang kiman didel lo. Mu i neih kei thong kikhia thei lo. Tua manin Jesu in i muh teng pua khin ahih manin hell ka ut phial zong kei bang a pai thei nawn lo hi ta ka hi. Muh nei nawn lo hi zen. Amen. Halleluiah. Pai thei bel kei pai nuam e, hell sungah te mah mu nuam e. Pai khuan ngah lo hi ta. Muh nei lo hi mawk hi cia kilut thei lo hi zen ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh guai aw, hih tengah AD 33 kima maita hi kici pen Jesu in mai nawn kei e cina leh 50 a suakte mai nawn kei ci maw? 1990 suakte mai nawn kei ci maw? Ci lo. Tua khit a zong mai, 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 mai bang dong, rapture dong mai lai ding hi maw ka hih ciangah hazat theih om lo. Hei zen ahi ve. Hehpihna hun i cih pen. Tua hi leh hih tengah en sin uh a, kei a mawhsan in kipai a khialsan ka suak hi. Late Lai Siangtho i cih pen a man lai dia. A man lai dia. Tua in i mawhna tawh ka suah tungin ka nu gil sung pan mawh neisa ka hi. A man dia leh. Man ci vo. Bang hun ciang bei? Jesu i san ciang a bei siang kiuhkiuh hi lo hia? Tua hi leh thu khatah ka gen nop pen, a khialsan bel suak mang, a mawhsan suak nawn lo hia? Bang, AD 33 lai-in ka nu zong piang nai lo hi. Kei pen Khristian innkuan pana piang hing. Khristian innkuan zong lawki a om ngei lo. Khristian innkuan sung pana suak hi nga. 1900 khit cianga piang pan ka hih manin, ka suah ma pekin kum tampi zia in mawhmaina ci ngiat khin ta hi. Ka nu sung pana mawhsan suak nawn lo hi. Ka mawhmai lam a thei lo kha pak bek hi. A mawh nei a kisasa ka hi ve. Tua manin mawhna mai ta hi. Leitung mawhna pua khin ta ing. Leitung mawhna maisak ta ing. Tua thu va gen un a cih pen gospel i cih pen. Mawhna om nawn lo hi. Mawhna kimaisak ta hi. Kei hong san nak lo mai hi. Tua thu va tangko un. Mi khempeuh tung va gen un. Leitung khempeuh pai un ci-a hong sawl hi na. Hih peka mawhna mai, mai, mai. A mai khit peka kei suak hi napi in tua mawhmai lam kuaman hong gen kha lo. Telsiam dia. Hong hi bialbual pian hia? Mi khat hong genteh leuleu ning maw? Kimpu in a Zohsian en nuam lua. A lawmte tawh kiciam, sum la nei lo. Kikhop kala bangbang hileh Zosian la i et loh phamawh ciang lawm aw ci kici a, mu inah Zosian zong kituah ding ci tua leh amah zong inn sung teng thawi inah, kikhopal inn sung teng thawi in, ahih leh sum la mu pak lo, pate na dang koih lo. Hih pen ka et loh phamawh ding ahih ciang ci inah lawh khat tawh antang suak. Antang suak in a venga pai pen numan kiang, numan, koi sum 500 khawng pia pak sin. Ka nute la kikhawm a, ka nute hong tun ciang pia kik ning ci inah. Nei keng e, lawmteng tungte ci, kinawh pak a, lawmten ngakta, ken lap lo ding kai ve, ka siate ko pai ding kai ve ci. Tua leh numan in 500 pia haw ci. Hih na tang o ci. A lawh tawh antang pen a khe phungak koih. Bang hi a laizang, antang hi ei, 500 ci ziau ni ei. E laizang, laki laki a ci, naupangpa vil tai ta. Zosian en ding a tai vingveng ta. Tua leh muhnop sawt lo, Zosian en muhnop sawt lo, muhnop mahmah ci a lawmte tawh en. Tua kikhawm a man cianga a pa pen kikhawm man hong ciah pah vingveng. Biakinn pan ciah. A nu bel tawmcik uaiphan nop nengneng nei ahih cianga biakinn kongah lawmte tawh thu pawlkhat gen lai. Ciah suak pah lo. Ina tua leh a pa ciah suak vingveng a ciah leh inn sunga antang na bua zeizai mawk. E, nipi ni inn kipia siang a bang dia buai a, hia lam pan kipan phei ciang va pai in antang singkuang a hon leh kuak kiukiu. Aw, antang kisuak zen. Paden pauh lam manawi cia va zuih phei leh paden pauh na kikalh lo. A hon phei leh lei lak a bawh phei lai. A lawh tawh na vang ci ciat. Tua antang bawh pen zui phei, zui phei, zui phei, numante inn sungah lut lian. A lawh tawh kitung khiukheu. Teti khan pisi tawh ka lai sai man khuaman. Nipi ni kikhawm buang lo a, mi antang gu ding bekbek a inn ngak zuzen maw lawmlawm a va cih phei leh numan na kheh lo bang ka ci e. Gen lai sin. Khatvei lamto le kuah dih lian ta. Leng phei dih a kithawi numan pen bawh lian ding a maivun phuai dih ta. Ei, a dan man tuak kei ve cin. Kei antang gu a nong ngawh zen mahmah. Na maizum lo maw? Den na tapan sum 500 hong leitawi inah hih hong koih hi zong lawng nai keng lakik. Ken tua bangte deih lo ci. A ngaihsut cia numan lah tua bang nam hi lo ei seuseu. A sik gin kengkeng. Hih bang khawng gu kei mah ven taw, a thuman lo a deih peuhmah kei va ci phawk kik kisuang pian nemnum kawma ciah. Aw ka tapa naupang no khat inah antang khawng gu a veng le paam tawh kitelkhialsak heh lua. Inn sungah ciangtawn khalang ciah ta peuh aw nang kam khuakhai. Dawm lo ding satlum ding kai maw. Heh lua inn sung kileh ziahziah. Tua laitaka a tapa lawmpang pai belbel. Pu, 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 ka lawm e ci. Nang tua zong ei ve ka zon ci phei mawk. Nui lau lua tai kik a lawmte kiang. I lawm e, i lawm e, khai pu e ci. Ka lai sai. Nak lau le ci bang ling kekkek. Bang ei a, bang thu mai a, bang lau mai a. Den maw a inn uh ka pai le pan kei nangawn hong satlup sawm. Hong ciah le suakta kenteh. A pan satlum inteh. Ko pai hiam? Zosian en ei. Ka lai sai. Hi peuhmah ka va gen ka ciang mang deihsak lute paisuk vingveng. Zosian zungah va pai naupang khat ka zon ding om inah. Lutsak pak un ci lut khua nen lut phei. Va zong phei khua la na mial pian lai. A mai lamah tu teu tau. Zosian pen munop sala golpipi en maw Zosian e cianga. Munop sala. Munop sala a. Hei, lawm ci. Nang pai tutu, munop mahmah hi tutu lawm ci. A ken sum pe lo tu man lo ding. Kei nang kiang pai pak ci bang hi a. Nak lauhuai lua. Den na inn uh kong pai le na pan ciangtawnpi khat tawh kei nangawn satlup sawm. Hong mawk ciah kei hong that zo inteh ci. Tuang gen diang pai pak hi ngei, ciah hi ngei ci, ciah hi. Tua kipan naupang pan Zosian munop sa nawn lo. Zosian e thang mu lo. A pa ciangtawn bek mu. Ya ta min ta mi te a neih sat se sak. A nuihsa nawn lo. Guai. I pa heh bek a theite pen bangbang hi ta koikoi nuamsa lo phun den. A muh khempeuh heh hi mai. Bang hiam cih leh amau tuate mun lo pa heh lam bek thei hi mawk ahih manin. Tua le a nung ciah ta. A nung ciahciah i pa pen sung a ciang tuan khawng na kileh gamgam kei. Bang hia u, bang tuak na hia, bang na ci na hia? Bang ci dia en ve, inn sung teng zia zua mu lo maw ci. A bang hi mah zeizei na thih lo va zui vi. A zin zong va zui khiankhian, numante inn a lut hiau antang pen. Lawm, bang vai om a hia ci. Bang vai om dia? Na pasal in kei antang guang ngawh. Na tapa ang tawi zong lawng nai keng, la kik na nupa un. Ka heh suak lo mahmah ei ciang a den bel na pasal na vik dek tak i ngei ci. Ka lai, ka lai lawm. Keima khialhna hi, na maisak keima khialh, hong gen kik ni maw lawm. Sorry peuhmah ci. Ciah kik samsam in ah, inn a tun ciah, u aw, hong maisak in keima khialhna ci. Bang maw? Hi kei, keima khialhna hi, na zi khialhna hi, hong maisak in maw ci. Pathian pau na kalh mangngilh maw? Hi lo. Keima khialhna hi ka ci ve, hong maisak aw maw? Bang maw na khialhna hong gen ve. Hi kei, hong maisak phot aw, tua ciang gen ning ci. A tua maisak phot gen ciang, no teng gen le cin na ken bang lawh nawn ning ci. Tua ut teng gen di lopi. Tua hi vai pen na hena pen keima hang hi ka ci ve le. Tua leng gen pah ve, tua leng maisak phot ci. Maisak phot ding cih mawk pen a thu la kithei lo. Na zi sa meh ngit lo mah le, kineihpi nai ve, ngai lo hi te, nang ta. Ci ta. Lawmnu'n zong a nidang a neih ngeite mah tawm kem lai sa mai ciang a. O, nang mahmah, ngit lopi na ve, kineih nai maw, ngai lo nai maw. Hi ngaih tawh ngaih lo tawh kisai maw. Sai hi. Tua hi vai pen kei hing ka ci ve, na zi taktak it lecin na zi mawhna na maisak zo mah ke. Ci zeze. Bang hia le gen ve le. Maisak maw le. Maisak maw. Ai ve, tuang maisak i ngei le. Ci. I kikhop laite i tapa in ah, nu aw, ko ka siamahte kiang hawh ding hi in ah. Zaning gen mangngilh kha mawk, 500 pia pak in hong ci hiau. Ken la sumpi ding bek pua. A tua ding inn va ciah le na biakinn tung kik zo nawn lo, nu pammaih sa kaih ciang a, bawi aw, va ciah inla, na numan kiang i antang na na zuak inla, tua tua na pai in, keima cih khak hi ci ta. Nang maw sawl veivai e ci a, a sa, nong maisak, nong maisak sa, nong maisak sa. Tua hang a maisak a ngen khol ai ve. Jesu in maisak hong ngetkholhsak kei le maw guai, zah loh ding hon khat om hi a ngei. Tua le, hi mah ve, kong maisak sa hi mah ve ci, a ciang koih. A tutna tung tu. Tu ban tua ciang nawn na thei na. Thei mah, keima khialhna hi, maisak in ci, maisak ing ei. Tu ban tua ci nawn kei aw. Tua hi leh, lungdam lo inn mai hong dak leh, a tapa lawmpa Khai Pu hong pai to belbel. Hei Khai, na lawm e, Kim Pu e ci. Pau vet kei aw pi. Den nong tu manai no kong hawh le ka pu'n kei nong na sat lup sawm. Ka lawmpa Zosia ne na pai ei ve. Hong cih le ka pu'n that lum zo di ven, ken va gen. Ka pu'n a kheh luang ciah ken that lum zo ven te ka va ci ci. A mawk. Tua na va gen tang ciah ngam lo di ven. Na pu amah tung heh kei va sam kik o. Tua pan hang kitung gim mahmah ing ei, pai kik zo lo e ci. Hi lo, na pai kik kei le mang ciah ngam lo di ven lawm. Va pai o, va gen o. A bangin maw. Numan la kawkek lai kei hei ciang a. Aw, antang guai na. Zosia pen. Hi lo ding. Zani a man zong sum nei lo, kei hong nei lo. Zingsang man zong sum nei lo, kei hong nei lo. A man en thei, kei en thei lo. Aw, antang guai ve le. Va gen le ngai ve. Pai suk leuleu. Va tai suk nei le Zosia na man ta. A lawmpa pen hia lam pai vangvang maw. Hei, lawm na ngak io. Ei le a lawmpa hi le nuai leuleu oi. Bang thu om dei tam maw ci. Bang hia lawm ci. Vai dang hi kei e. Hong samang pai hing ci. Lawm. Nang na ciah kei, ciah nai kei ning, vai dang nei lai hing ci. Vai dang nei peuhmah lo. A pa lau man tua lam a pai pong, a pai nang nong thei lo. A tun nang nong thei lo. A pa sat de lau man a pai pong. Gupna ngah lote pen tua bang hi. A tun nang thei lo pi a pai pong. Pa lau man a pai pong. Pasian hell hong khul ding. Meikuang sung khia ding cih bek lau a pai pong hi le lai. Koi teng tung ning ciang thei tuan. Nang hong samang pai hing kina o. Gimpipi ang kipai hi ei. Hong zui le lo. Ciah ni ei. Na ciah ka pai nang om lai ka ci ve ci. Ciah lo ding samang pai. Ton ding. Kuan kei sam ne nang sawl lai ciang. Na nuten. Nang ka nute kiang ka omna gen maw? Gen mah lo dia, tua ban lau ding antang gudah ve. Naupang pang heh lua, kei an tang gun a nang bang, samphung a kiman pa ni ua lam lai a. Kilai thapai. Tua leh khuasung lam siaute, bang ci ni ua, no bang ni kilai lai lai, khawlsin khawlsin uh bang hia. Bang thu bang lai hia ci. Tua ciang khuasung vakten khen. No na tan pai o ciah ning e, ciau pai mah ning e. Ki-ak gual khen hiau. Teng pai to a nun na ngak gige. E lawm, na mi sap e ci. Nong mun a hi khawng phuaina. A mai khawng liam zihziah. Nong mun a na tapa hong phuaina. A bang ci e. Ka sap le ut lo. Na nu teng sap zang pai ni ka ci ut lo lailai. Tua bang lau ding bang dia an tang gu sena ka ci hi ven. A nu heh mahmah hi ci. A tapa lawmpa khaipu kiangah, ka tapan an tang gu lo hi. Keimah in sawl, zuaka ka sawl hi ci. Amen. Gum i cih pen tua hi ve. A nun an tang zuakin sawl maw? Sawl kilkel lo. Hih zah ka pasal hehna tawh sat maw le poi lawh zo ding, keima sawl ci mai ning ci-a amah a kipumpiak ahi ve. A pasal mai le mite in an tang gupa cih ding phal lo. Keima sawl hi ci le tua pen gumpa kici hi. Jesu pen eite gup cihtak a hong gumpa hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I mawh pipi nungun aman khu hi, aman pua hi, keimah hing, Pa keimah hing, kei hi zaw ing ci-a ei tang ding a thuakpa Jesu ahi hi. Amen. Tua bang mawk kaih leh a nu in zong tua bang mawk leng ciah ngam lo ding ei takte ci a cycle man. Viu delh. Zosian zunghua lam pek a na pai vangvang pen, tapa pen na pai vangvang, tun nading thei lo pi a, pai cia bel gamla tung sam lo. A gei a drin cycle khawl lian. Bawi nang koi lam pai sawm? Ai le a nu na hi maw? Ka lai nu, khial mai nu, la kha mai ken mu nuam lo, ka lai nu, la kha mang mai sek maw nu, ken la kha mai, khial mai mang mai sek maw nu. A nun bang hang an tang gu na hiam ci lo. Bang tua ci gamtat na hiam ci lo. A hiang a tapan a muh teh nu aw khial luang mai sek in ci mawk hi. Amen. Jesu tawh kimusak, a kimu taktak mite kuamah kitangsak lo ahi. Khial ing Topa, kicing keng Topa, hoihna nei keng Topa, ci hamtang uh hi. Amen. A langkhat a Pharisaite bangin ah Jesu mawhsak teltal om hang, mawhmai na ngah taktak dingten khial ing Topa aw, ci ngeungeu mawk ahi maw? Amen. A nu in ah zong mawhsak tuan lo. Koi pai o ciah ni ei. A nu kei ciah ngam keng. Bang din maw, ka pa an sat inteh. Bang hang? Ka pa an ciang tawntung ngak ve leh. Nang na pa, na pa nang tung heh kei. Keima sawl hi ka ci hi. A nun ci ei ve. A nun tua ci hang a tapa in bel hihte nupa bel kikum sim hi ngel ding. Kei hong samsak in ah inn tun cia nih uang vel mang ding uh hi ngel ding ve. Um mawh lai hi ci ei ve. A ing a zuih loh ding a la, a tun nading mahmah thei sam lo ahih ciang a, bangbang le i guk loh i lak loh lah hi lo a, i gamtat loh lah hi lo a, thuak kul mai ta ve ci a nung a, a nu nung a tuang. Viu ciahpih to, a nu in cycle a taipih ciauciau, kei bel a man kai ta ve. Emsa kai ta ve. Viu inn sung huang sung lut kisi lo. An ne hun dih ta e ci. A pa pen inn sung a sabuai tung a na tu khala ia te lut phei ding peuhmah pen. Hihte nupa ka theih kikum ngelngel ding uh. Nang va sam inla, huang sung nong tut ding na tavuan. Inn sung pan kei tavuan. Ci ngelngel ding ahih takte ci. Lau lua. A pa pen sabuai na tu. Gem, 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 gem. Ka lut ngam tam maw? Datbu tawh hong deng vat tam maw? Damdam a gem, a lut phei le a pan en vet lo. En beek lo lai. Hui, phadawm ei. Kisil in om lo dia. A lungnuam thei lo. Aw, hong kisilsak hithiat phot ding hi na. Tua ciang nupa hong zial deuh ngel ven cin ci. Dipkuapipi a kisil man ta. Bangmah ging lo, za lo. Koi tate an ne niang pai vo, ci ka lai thei ngei. An kuang pan good morning. Laupipi a pai lo thei lo pai phei. Sabuai a um. A nu in Hoih nang u pen thu ngen ve le ci, thunget kal khawng kivel tam maw, buhtei khawng tawh ci. Thu ngen a kimitsi dide pen. En sim. A pa hak vet lo. Aw, thei ngei, thei ngei. An kuanga an ne kim lai khawng kithuhilh pen ka pa'n deih lo. An nek khit ciang gilvahsak phitphet phot dingin tua siang. Hi ding ai ve maw, suakta kei ning ei ci, an ne kham ta. Bang hun ciang khaw ta na om tam maw? Ngai. Kisam lo. Nitak tung ta guai. Lup hun ta, lup thu ngen niang pai. Ka lai tua hi lian ei. Tangkha tui hong pai ven cin tua ciang cing duai hong pai ve maw? Ci ta. Ge Lai Siangtho sim. Pulak nop om hi a, a pa in a i ziang ciang i vai ding. I masuan i gen, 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 gen. Bangmah gen lo mawk. Thu ngen man ta. Lum vo ci. A lai. Thei lian ning ei. Thei lian ning ei. Ka sanggam teng ihmusak khin phitphet dingin ah. Tua teng ihmut hi ciang kei hong kilak he lian ding one by one. Kei bel suakta keng ei ci lau lua lum. A lup uh le sawt lo pa pen hong nak diahdiah maw? Eh, ka pa ihmu, ka pa ihmu, nu, ka pa ihmu maw ci. Ihmu mah lo ding maw bang ci maw ci. Eh, kei hong sat lo ding maw ci. Kei hong sat lo ding maw ci. A bang ding maw? Mawi, ka nia tenga kong sap lai-a na pa kiang kei man zuakin cia ka sawl hi ka cih pen, ka cih takpi nang um lo maw ci. I maw ken nu tua bel um taktak lo. Ka pai nang dang lo maw cia kong zuih pong hi na nu pau a kikum sim inah. Tua teng, tua teng ci ding a kei bel a thuak ngeingei ding a kiging ci. A bawi hi lo. Ken kong gensak na pa in nang pen an tang gu ang thei nawn lo, keima ang zuaksak ci ang thei tai ven. A cihte ka lai nu, nuam lua ing, nu aw nuam lua, nang tua bang gensak takpi maw, lungdam lua ing ei nu aw, lungdam lua ing ci-in ah. A nu tung a kam a a gen theih lungdam ing ci bek a. A sungtawng taktak lungdam mahmah, lungdam lua mahmah ahih manin a nu tung a lungdam luatna in a khantawn in ah an tang gu nawn lo hi ci. Halleluiah. Lungdam taktak i cih tua hi. Eh, tua dan kingah maw nu, na thumsak zel lo maw cih bang a i mawk le bel piang lo ding e. Lungdam ahihna a nuntakna tawh lak ahi ve. Amen. Halleluiah. Johan a lian 8-na a kideng lum ding numei. Jesu in a mawhna maisak, denkhuan zong kuaman deng ngam lo. Aman zong thu khen lo. A deng ding teng mangthang khin. Topa, nang tua hi leh kei bang cih ding? Hong deng ding teng bei ta. Nang la ka pianzia hong thei. Nang ei leh bang cih ding? Kei zong nang tung thu hong khen kei ning. Ciah inla mawhna bawl nawn ken ci ziau le lai. Tua ci, tua ci khin na men, tua teng tua hih khin na men, tua zah bel a phuak khat na piak kul ve maw ci teltal lo. Tua teng man ta ciah inla mawhna bawl nawn kei uh. Halleluiah. Halleluiah. Tua le en dih vo. Hih tengah papi pa inn a tun tak ciang tapa in antang a guk pen a vengnun gen le na ciang heh maw heh lo? A tapa sat in ciangkang khat tawh kithawi. Tua lai a tapa pen zohsin en a tu. Muhnopsa mahmah hi lai ve. A pa in hong ciah peuhmah leh dawm kei ning a cih laitakin a nu in ah hih a tapa thuak ding teng ngaihsut takteh poilawh zo ding, a khut a khe tan zo ding ahih takteh kei sawl hi ci mai ning in, hong maisak zawh leh lah hoih pah, hong maisak zawh kei leh lah ka tapa in a thuak sang ken thuak mai ning ci-in ah a nu in a pasal kiangah, u aw, keima sawl hi ci-in ah va kikham hi. Tua hi leh a nu in a pa kiang keima sawl hi ci a gensak tak ciang hih papi pa hehna pen naupang tung om lai hi. Koi tung kisuan? A nu tung kisuan hi. Eite mawhna khialhna khempeuh Pasian Jesu tung suan hi. Amen. Amen. Suan ci ciang om nawn lo cihna hi a, tua hi leh papi pa hi a naupang a tapa tung heh nawn lo hi mawk ahih manin ciah leh sat dia? Sat lo ding hi. Hih naupang pa ciah ngam hia? Ciah ngam lo hi. Bang hanga ciah ngam lo? Mawh nei ahih lam aman bel kithei. A pa heh lam kigen. Ahi na. A lawmpa in na pa heh ci a va gen. Ei zong maw, Moses a kipan kamsang nunung tuiphum pa Johan dong, na tua ci uh Pasian heh, na tua ci uh Pasian deih lo, na tua ci kamta Pasian deih lo. I mawh lam le i pa heh lam beng kigengen e cia kiciah ngam lo. Ahi na. Ei zong la mawh kha mah, khial kha mah, hoih lo kha mah. Tua kawmkal ah Pasian heh hing kici sawnsawn. Hell hong khul ding kici sawnsawn. Ciah ngam lo takpi. Tua kikawmkal in Jesu in Pasian kiang hong thumsak a, Pasian na heh nawn lo. En tua Pasian a heh nawn lo lam thei kha lo. Tua i zak ding pen gospel kici. Amen. Amen. Gospel ci pen lungdamna thu. Pasian heh nawn lo hi cih thu. Pasian na mawhna hong ciamteh nawn lo hi cih thu ahi ve. Halleluiah. Mite va mawhsak laizang pen gospel hi lo. Ei bel thusiam in ah, khamtung lam khawng i om lai, puan lom khat hong pua, pawlpi hong tung peuhpeuh gospel ci lel in ah. Deng, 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 gospel hong pai ei, kikhawm ding ci. Tua leng kikhawm. No 10 pia lo teng hell. No kham theih muam theih kidek lo teng hell. No migilo teng hell. Kam kidek lo teng hell. Lungsim sia teng hell. Puan mah ciah in tua nangawn gospel ci bilbel hi ve. Gospel i cih pen lungdamna thu ahi ve. Amen. Hih kikal piahtana teng kamsangten Pasian heh hi ciang na gen khin ahih cianga ei zong lah i mawhna kithei ngei. Hell tung dia kiging lua kei, thuak dia kiging lua kei. Tua kawmkalin singlamteh tung Jesu in i Pa na lungdamsak ta. Ciah le hong sat nawn het lo ding napi-in kiciah ngam lo. Tua hi ve piahtana. Tun i Pa heh nawn lo hi. Kisuanna om loin ama kiang ciah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in tua khempeuh hong puaksak hi ven. Tua leh naupangpa in antang gu maw gu lo? Gu hi. Kua hang antang gu lo suak? A nu hang antang gu lo suak hi. Eite in mawhna nei maw nei lo? Nak neih lo mahmah hi. Setkan a simin zong nei hi. Kua hanga mawh nei lo suak bek hiam cih leh Jesu hanga mawh nei lo a suak bekbek hi hi. Halleluiah, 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 halleluiah. I Topa in minthanna sang pen tang ta hen. Jesu in tua zan amah hong kikhamin hong puaksak hi. Aman a vekpi in hong khu hi. Tua ahih man ei tunga hehna teng ama tung kisuan man pua ahih manin Pasian ei tung heh nawn kilkel lo hi. I Pa khephung kawi-in i zuat ding bek kisam hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni dong Jesu i khasiatsakna. Naupangpa in, "Nu aw, nang na thum lel in, ken na gugu ning," ci mawk le a nu kapkap mai ding hi. Maw, a ta la it pai thei lo. A thuak ding deih lo, kapkap mai ding hi. Guai, tu dong Jesu bangtan vei kapsak lai a? Jesu lungdamsak ni. Amen. A kigengen tangthu khat hong gen ning in ah thu ngen leng ut ing. In ah, nidang in ah America gamah nupa khat in ah tano khat hong nei uh in ah, tua tano a neih khit bek le pasal pen accident in si mawk ci ve. Tua le ta la numei sawnsawn. A teekte in ah tapa nei lo hi mawk na hih manin khasia kei in na ciah in ci, ciahsak miau. A nute khua ciah ding la maizum. A teekte khua om ding la maizum. A teekte khua le a nute khua kikal khua khatah tuipuan buk lamin ah a tano tawh lum hi. Tua le kim a pam a huan, meh huan khawng en in ah, tua, mantate khawng, mehthukte khawng, tuate khawng va ngenin, lo neite kiang ngenin, thungip khatkhat hong va zuak hi zi sungah a nek khop ding uh. Tua mehthukte mantate pen a mu peuhpeuh in limci sa lua ci. Lawm, koi pan ngah na hiam? Hihte tampi tak deih ung. Na ngah leng zonpih in cin. Tam lua khe nei cipi hi ci. Tua hi leng hopihsak ve ci, va pai in lo neite kiangah, na mantate uh, na mehthuk a deih mi tam lua hi ven, bang cih ding ci. Aw lawm, nang tavuan la pah ve, na sat kawikawi ve, zuak lecin tua zah ngah dih ve cin ci. Zuaksak ziahziah. Tua le man tua teng tawh nasep khat hong ngah, kongseng hong sem suak. Khanpi a khang in ah tua le ta inn hong lam. Inn hoih mahmah dawl nih hong lam in ah. Tua le ta zong mucu khawng kah thei ta ahih cianga, Mucu va kha, a van teng la, a van teng kaikhawm, a sang dawn, inn tun ciat tun van teng bawl sing mucu kha tawh a buai mahmah pen zingsang khat zi sunga van a piakpiak laitak mi pen tai zuaizuai hi ci. Bang hia guai, bang thu om hia ci. Inn a kang vel hi teng meikhu mu lo maw ci. A eh ta le amau inn lam na hi mawk. Ka lai, ka tano inn sunga ihmu lau lo dih ven ci a van teng lo siang tai vingveng le amau inn na kang. A nuai teng kang tantai bek cian ta a tung lawhto. Meikhu a lut ciang naupang in meikhu dik khak cianga lau lua hong hon un, si ding hing, mei nong kang tum ding hong hon un ci kiko ciaiciai. Tua tenga vengkim vengpam mi khempeuh in en. Amau state kumpipa nangawn va pai hi ci. Meikuang hat lo ta kuamah lut zo nawn lo. Naupang kiko ciaiciai. Tua zak ciah nu na sa lua sibup in tuksuk. Kumpipa in guai, pasal hi zah om a, tangval hi zah om a, i muh tangpi in ah naupang kangtumsak dih hiam? Kuamah pau ngam lo. A dawng om lo cia kiangah ding tangval ah liangko lokin, tangval nang beke kithawi ngam lo ding maw cia a liangko a lo le zarok liangko lok kha hi ci. Amau na sa luai ciangah kumpipa, ka sih leh ka sih va pai ni ngei leh ci-in ah puan capi tui diah kawtin tantai san velvalte pomto in ah kahto hi ci. A sate so ziahziah, kang ziahziah in tua hi ta leh naupang nu kiangah lungsim tun tua teng va kahto in puan tawh tunin ah hong tuahkhiatpih hi ci. Leilak a ki-ette naupang bangmah ci lo, tangvalpa hong nak leplep lai. Kumpipa in thakhat thu a, hih tangvalpa zato hoih penpen puak unla kumpi budget tawh ki-en hen ci. Zato kipuak le siavuan siam pente nasia taka bawlpa cia si lo hi ci. Yang a mel pen bei khin, a sa teng bei khin, kangtum khin. Tua le zato a mankhan sunga kikoih. Numeinu zong kum 17, 18 bang phato ta. A mel hoih mahmah, la siam mahmah, cawngia tuamtuam siam mahmah, hong kizaih ziahziah. A neu tung pan kumpi thauh pan tawh sang kah tawh i cia min zong thei pah. Tua le TV ang dawk ziahziah mawk zingsang khat a vengnu ne leh, ka laisai, hih ka vengnu tanu hi lo maw? A nu hai pian philphel pen a khanlawh cianga a khuak man nawn lo cia nu zong. En uh lawm, i tanu nak hoih ei, a mel nak hoih ei, nak siam ei, en dih, hia tengah pen i tanu ahi ve. Bang e, bang e, i tanu e, koi e. Thakhat thu a lungsim puak bakin hong khanglo kik hi ci. Ka tanu mei a kangtum hi lo maw? Bang ciang gen kik sin lawm. Si kei e, na tanu si kei, hia tengah pen na tanu ahi ve. A tun la ka khanglo a, ka inn uh e, ka inn uh e. A inn kat lai-a a sibup pen tun phawk pan ci. Kum 18 bang pha. Na tanu hong honkhia pa zong si kei, hia pen na tanu e, kumpite in limtak hong kepsak tun a minthang ngel ve. Tua hong honkhia pa tun zato om a ci ve lawm ci, nu e. Tu dong kei pha nai lo, va pha ni lawm, hong zui pau ciah ni va pai, zato va pai. Tangvalpa tawh kimu nuam ung ci. Kumpi in kuamah tawh a kimuh ding phal lo hi. Bang hiam cih a mel bei ta hi ci. Kei pen a hotkhiat numei no nu hi, a nu hi. Tuni kei khanglo pan ing. Ken ka muh ding kilawm hi a cih cianga, aw tua naih leh lah mu thei ni teh ci. Lutsak uh. A mel teng bei mang sa ci om nawn lo, vom bikbek kang bang hi mai. Va lut tangval aw. Kei numei no, na hotkhiat numei no nu hi, a nu hi. Tua inn kat ni a kipan sibup tunin khanglo pan ing. Tuni hong pai thei pan ing, ka mawhna hong maisak in ci. Aw nu aw, bangci i tanu bang a ci hiam ci. Minthang mahmah, pahtawina tampi ngah. Tun zong i gam sungah a minthang mahmah lasiam leh a teu zong minthang mahmah khat suak ta hi. Ka lai lungdam ei, tua leh ka thuak man om ei. Hih zah ciang ka mel siat man om ei, ka sih leh hong sih nuam ta ning ci. Hi lo. Zing ciang hong hawh inla na tanu an bawl hong ne in. Ka lungdam nu aw, kei pen hih bang hi na, koimah hawh ding kilawm nawn lo. Ka mel hih bang hi mawk ciang koimah pusuak ding kilawm nawn lo. Ka lungdam ei, kong pai mah tawh kibang ei ci. Hi kei, nong pai kei leh kei sih nuam lo ding hi. Mi a ding na kilawm kei zong ko a ding kilawm teh ci. Tua hi leh lah zato mawtaw hong kikhasak ning, zing ciang nai 4 in pai ning ei ci. Lungdam lo, nupi nung ciah. Inn a tun ciang tanu kiangah, ka tanu aw, zing ciang leitung bup ah nang a ding lengla thupi pen hong hawh ding hi. Na kigin theih tawp in kiging in ci. A tanu zong nek ding dawn ding a lim penpen bawl. Amah zong a hoih penpen dia kizem, kithawi. Nai 4 a lengla nei ding mawk man nai 3 a man khin siset ta. Tua le tangvalpa zong nai 4 pai ding ka cih sam ang. Ken hih zah dong melsiatna thuak a, hih zah dong a na ka thuakna. Mi khat khuasuak ka hih leh ka sih man ka mitdim beek mu nuam ing e. Mawtaw hawlpa aw, nai 3 khawng nong paipih mai dia, kingah lua. Tuni bup nang a dia om ing ci lian mawtaw hawlpa. Nai 3 a pai. Tua le a nu zong van kaikhawm a khuasung teng vak kawikawi ciah zel, vak zel, ciah zel, vak zel, man thei mahmah lo. Tua le mawtaw hawlpa kiang na ciah aw. Hih pan kei ka khe tawh pai phei ning in. Nitak nai 4 le lang le nai 5 kikal hong dawn kik o ci, mawtaw hawlpa ciahsak. Mah ciang khut tawh damdam a kikhin thei. Hih a khe khawng ei a dan ton ziauziau thei nawn lo. Kang bei khin ahih ciang a damdam a kikhin thei. Numeinu pen national level a mi minthang khat hi ta ahih ciang a hong hawh ding bel maimai lo ding hi. Sang et mahmah hi ci. Tua laitak kelkong ah a vom likliak, a hek veivei, mi la bang, sikha la bang khat hong kikhin phei ci, ka laih dihdih lai zang. Tuni ni thupi ni penpen, kei a vai thupi penpen, a bang ahi a, kua ahi a? Hei, kua na hi a? Damdam a hong kikhin phei, hong nai semsem. Kihtakhuai lua, kihhuai lua. Kua na hiam? Khawl. Khawl hi ci. Bang hun na hi a? Hong hawh hing ci maw ci. Ka lai sai. Nang kei kiang hawh maw? He. Kei nong mu na? Mu mah. Hoih nong sa hia? Hoih mah ci ei bawi, hoih mahmah ci ei, hoih mahmah ci ei. Nang na kimu ngei na? Tua bang veivai ka dih zah nungak mel lo kiang na hawh ngam na mai zum lo maw? Nang ki-en ngei lo maw? Man kong pia dia. Bawi, ka omna man bekbek hi ven ci. Tua hi leh kimu na hi ve maw? Bang nih hih bang nungak hoih kiang hawh ngam mawk na hia? Kei tuni lengla thupi nei ding. Nong sik pheina teng ka nawt ko leng malangtak ciah. Ciah mengmeng, ka lengla teng tung man inteh. Na nuam lo maw? Ka nu la na kan lai ta zen a. Nak maizum kei si teh. Malangtak ciah. Tua leh tangvalpa pen a khitui tolh datdat hi ci. Na meima na lua maw? Zatui kong pia dia. Kei ka omna zatui inn hi ci. Sum deih maw? Kei a ding sum kisam kei. Ka kisap zahzah hong pia ding kumpi om hi ci. Bangteng ka gen vial de pe. Malangtak ciah o, hong dawm zo lo ding ka ciah o. Tu man kileh o. Deihtaka maitang ding cil thei lel ciah. Tua leh na nu kiang na gen ve maw le? Gen kei ning. Ciah ning hi le bawi ci, damdama kikhin kik, mawtaw la nai 4 le lang khita vai kha kha lailai. Kikhin kik. A nu zong a van kaikhop teng kim nai mahmah lo ciangah nai 4 sat nang minit 5 sap lian ciah a nu vil a sang lut lian. A tanu pen na nawh nak kei ka lai nu. Koi a paipai na hiam, nak lau lua ing, nak lau lua ing. Bang maw? Den maw? Mi tawh la kibang. Sikha tawh la kibang. Singbul kangbang tawh la kibang. Khat hong pai ci. Ei, zani a ka lengla ding pa tawh kibang ve a gen dan. Ei hang gen ngam nai lo. Bang ci e, bang ci e? Na nuam lo mawng ci lai ta zen hi ven. Ka heh sawl a maitang dim cil ka bih ciah ka sawl ciah nuam pak lo lai. Nak lau lua ing ci. Ka lai, ka lai, ka lai bawi. Na khawl diu. Nang tuni pen lengla thupi nei dingin tua ci le cin na mel sia ding, na mai hoih lo ding, na tawl kidamsak ding, na lungsim dam ding, pai phot, pai phot. Inn sungah lutpih. Ken van teng va kaikhawm kai ve bawi. Ken ka van ngah hak lua kai veng, pai ung, pai ung. Tutpih hithiat in. A tawl damsakin tui khawng dawnsak in ah. Tuni lengla thupi pen na neih ding ni hi ei lo. Na lungsim daisak o. Ka van kaihkhop hi teng hi ei. I gam sungah melhoih a pahtawi na ngah khempeuh a man hi teng ahi ve. Hih zong na ngah. En dih. Kua hoih na sa pen hiam ci. A banbana en en lem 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 in nu. I gam sungah melhoihte bel a hoih taktak mah hi. Kei bel ka neu pan kumpi theih ka hih mana lutto suak hi meng, lawmte hoih lua hi lo maw nu? Hoih thei lua ci. Hoih thei mah, man mah hi. Tua leh hih sung panin ah a melhoih kikhai deuh bang gentehna in Pasian i thunget bang dawng hi hen la. Hi leh Na pasal ding bang koi bang mel na deih a, hong teng dih ve na en thei dia ci. Menta mel hoih teng man khem a nun kai kham a banban en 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 en. Nu aw, i gam sunga mentate mel a vekpi in hoih hi. A yang khat pen lamdang mahmah in ah, a man i muh bekbekin i lungsim hong tawldamsakin, i van hong zangsakin, i lungsim khat hong nosuaksak khat om hi. A dang tawh kibang vet lo hi. Koi a bawi hong lak dia cih leh 600 man pia hi. Tua pa pen a maitang dim cil a phih pa hi mawk hi. Tuni hong lasiam penpen teng a khui hi hi in ah, nang khui zong hi hong pua ing. A bantakin ngai sin aw. Koi siam na sia pen hiam ci. A bantaka ngai ngekngek khauh thum khauh li ngai nu. Lasiamte siam taktak mah hi mawk ei. A yang khat pen lamdang mahmah sa hi. A aw i zak bekbek in ah i lungsim mun tuampi khat hong puak a, nuntakna dang khat a sangpi khat hong lawnto in ah i lungdamsak mahmah aw khat om hi. Koi a bawi hong nong lak thei dia cih leh 600 khui pia hi ci. A maitang dim cil a phih pa hi. A lasiamna teng kua hangin sia? A melhoihna teng kua hangin sia? Ka hotkhiat ka tanu va en ning ci a pai leh a maitang dim cil na phih lai zen mawk hi. Khasia takin ciahsak hi. A nu in bawi tangthu hong gen ning maw, nidangin tua bang tua bang nuta om in ah, a tano si loin kumpi in kem hi. Tua honkhia, tangvalpa hong si loin a mel khempeuh bei dikdek khin. Numeinu minthang mahmah ciang a hawh dingin hong pai leh tua nungaknu in na lutsak loin a maitang dim cilpih in khitui luangsa khasia san ciahsak hi. I gam sung tua bang tangthu khat om ngei hi ci hi ve. Midangpi dan a gen. A tanu in, nu aw, tua numeinu in a nuntakna hang thei lo hi ci. Ka tanu, tua numeinu pen nang hi teh ci. Hih mahmah melhoih saluang nu kilamdang na cih hih pen maw, dena hong pai pa hi ve ci. A aw mahmah khum diaksak na cih pa, dena hong pai pa 600 ahi hi. Nangmah in hong kat tum ding phal lo a, a melhoihna teng sumin, a siamna teng sumin, meikuangpi sung hong lutna hangin tua zan a melsia hi. A cih takte kisik lua mahmah in ah, nu aw, delh kik ni ci-in ah, a nu tau ah hong delh uh leh amah bel gamla na tung nai hiau lo. A khephung a bok pah dikdek in, ka Topa aw, mawh lua ing, khial lua ing, hong maisak in, na tanu hong maisak in, a cih leh tangvalpa in khitui tolh detdet in ah, ka tanu aw, hong thum kik ta kei lecin ken hong maisak ing. Hih zah melsiat ka thuakna thuak tak lel ei. Hih zah natna ka thuakna thuak tak lel ei. Kei minthan ding khat tang minthang ta lel ei. Kei melhoihna teng aman nei ta lel ei cin, na mel kong muh bekbekin si leng sih nuam ding cin kei a ciah hi lel ing. Hong maisak lua ing. Ahi zong ka kiang nong pai ka lungdam zaw lai hi. Lungnuam in ciah in, bangmah ciamteh keng ci hi lo hi. Ka Topa hi teh. Na sih dong ken hong kem ding, ken hong khoi ding, an hong pia ding. Ka tanu aw, tua bang hi thei lo hi. Bang hiam cih leh kei pen kumpi a hi ta, kei le kei kinei lo hi ci. A nu tau a kumpi kiang laiten, ka Topa hi, ka nuntakna hi, ka hih zawh tantan ka kem ka khoi ding a, an ka vak ding a, hih lahna ka neih leh kumpi hong huhna kong ngen ding hi, hong kemsak un. A nget ciang kumpi ten a kilawm pen hi mah ei, a kisap zahzah en huh zaw ni ei ci-in ah limtak kemsak a, kha thum a kep zawh ciang si in ah, mihau pen kumpi pen, kumpite si bangin limtakin vui hi ci. Ute naute, saklam a i sanggamten Jesu la phuah uh a, Nazareth khua tangval meltha ci-in la phuah uh. Jesu maw, a mel ngiat zong a tuam pian ngiat hoih cihtakin hoih hi ci. Leitung mite mel tawh tuam pian ngiat mah hoih cihtaka hoih. Tua pen mihing mel pua nawn lo zah dongin na mawhna hangin kisat a, a sate bakban lengkhia a, hell sung na tun ding hong it luat manin ama pumpi tawh hong thuakin, sihna thuaka thawhkik khit ciang, ka gupkhiat ka tate, Ka gupkhiat ka tanute kiang va hawh dih ning ci-a hong pai takteh bangzah vei a maitang cilip hi hiam? En beer khawng na dawnsan hithiat in, khaini khawng na muamsan hithiat in, kunpawng khawng kunza khawng na haisan hithiat in, kunza cil khawng na phih phei ziahziah lel in, khasia takin i lungtang kongkhak pan Jesu bangzah vei kilehkik hiam? Tuni-in Topa hong maisak in na cihna aw thupi hi. Na ci het kei zong maisak hi. Ci lecin lungdam mahmah hi. Ka hih theih tantan Topa ken hong khoi ning, ken hong kem ning, ken an hong pia ning a ci-in sih nuamsak mahmah mawk hi lo hiam? Tuni-in i Topa tua bangin mihing bangin i kep i khoi thei kei, i hang i nuntak siangthona tawh i Topa kem ni. Siatnate pelhna tawh i Topa khoi ni. Topa aw, hong telkhial kha hing. Nang hangin kei a nungta hing. Nang hangin kei a suakta hing. Hih ciangah tung thei hing. An ne thei, tui dawn thei hing. Hong maisak in ka Topa aw, ci-in tuni tak khatvei thu ngen ding hi hang. I vekpi in dingto dih ni. Hong paisan ken migi Topa, i vekpi in sa ding hang a, i nuntakna sungah Jesu bangzah vei i lungtang kongkhak pan khasiasak kha i hiam? I Topa delh kikin mawhmai ngen ding hi hang. Topa, tamveipi na maitang kunza tui tawh hong phih kha ing. Khaini tui tawh hong phih kha ing. Beer tui tawh hong buak kha ing. Siatna tuamtuamte tawh nang hopih kha ing. Hong maisak in Topa aw, ci-in ah i Topa kiang thum ding hi. Numeino nu, nu aw, hih mahmah aw khum lua, a cih pen a maitang cil a phihpa na hi maw? Hih mahmah mel hoihsa lua ing a cihpa a maitang cil a phihpa na hi maw? Ama hangin a melsia hi. Khatvei i kiang pan Jesu a paisak kei ni, sak kik ni. Hong paisan ken migi Topa, sa ding hi. Hong paisan ken migi Topa. Na lungsim tawng pan mawhmai na ngen. Jesu i khasiatsaknate Topa aw, khial mawh. Ken hong tel lo kha hi. Ka it pen nang hi. Hoih ka sak pen nang hi teh. Na awkhum ka sak pen zong nangmah hi teh. Ken hong tel lo kha hi. Hong maisak in, ci-in i Topa kiang mawhmai ngen. Hong paisan ken migi Topa. Hong paisan ken migi Topa. Kong thum hong ngai hi. Midangte kiang na ban mah, kei hong khek kei hi. Topa, Topa aw, hong maisak. Tamveipi hong khasiasak kha. Tamveipi na lungtang hong nasak kha. Midangte kiang na ban mah, kei hong khek kei hi. Hehpihna na tokhum pa. Topa kiang na thum in. I khasiatsak nasate thum ding hi hang. Mawhmai ngen ding hi hang. I Topa nong telsiam hi. Ahi zongin i thumna aw aman za nuam hi. Numeino nu in, "Nu aw, hih mahmah mel hoihsa pen ing," a cih pa hi mawk hi, a maitang dimcil a phih. I it penpen Jesu maitang dimcil phih kha zel hi. I ngaih penpen Jesu maitang dimcil phih kha zel hi. Tunin mawhmai ngen ding hi. A lem thei bangbangin na munah khukdin sukin, khukdin haksate zong a lem thei bangbang tusukin, Topa hong maisakin, khial lua ing, mawh lua ing ci-in i vekpi in khatvei kiko khia in, i vekpi in mawhmai ngenin thu ngen ding hi. Pa aw, Pa Khasiasak kha uh hi. Kote lungtang kongkhak kiu in hong tum nuam hi napi ci. Maizumsa khasiasa in tamveipi kong kilehsak kha uh hi. Tuzanin Jesu aw, kote lungtang sungah hong tumin kong hon uh hi. Nang a ka hi uh hi. Ka nuntakna uh nang hang hi. Hih ciang ka om theihna uh nong hehpihna hang hi. Pa aw, ka nuntak sung tawntung uh nang a dingin ka hih theih tawp un ah na ka sem nuam uh hi. Hong kileh inla kote sungah hong nungta in. Ka nuntakna sungah hong teng in. Kha Siangtho aw, tuzanin kote khatsim khatsim i lungtang hong luah inla, kote sungah hong teng inla, kote nuntakna nang hong nei ta in. Tunin nang kong muak uh hi. Tunin nang kong sam uh hi. Shamba barama karama sharara. Shakara baba barama barama. Topa aw, nang mawhna na maisak zo. Ka mawhna khempeuh maisak zawh nang tha na nei hi. Midangte kiang na man bang kei hong khen kei in. Topa aw, kong khasiatsak khaknate uh kong tel loh man uh hi. Numei nonu in, nu aw, hih mah mel hoihsa pen ing a cih, hih mah aw khumsa pen ing a cih, a tel loh manin a maitang cil a phihkhai bek hi. Topa, nang hong telkhial kha hi. Hong maisak inla, tuzan a kipan na maipha hong musak in. Nangmah itna anglum tawh hong pom inla, na khut tawh kote hong lenin hong tonpih in. Nangmah ukna le nangmah itna sungah Jesu min tawh ki-apin thu hong ngen ung, Pa Pasian. Amen. Amen.